Fiefia hoku loto ʻi kiate koe, ʻe hangē, ʻe hangē ha fanongo misi pē. Talafie ʻea ʻuna loto pē. Kole pē ke u hūfanga he ngaahi fakakakato ʻa e fonua mo e lotu. Kae ʻatā muʻa ke u fakahoko atu ʻa e fakamafola fakahangatonu mei he ʻAhikolo ʻa ʻUtulau mo e Taʻahine Pilinisesi Kalauni, Pilinisesi Sinaitakala Tukuʻaho. ʻAho 9 ʻo ʻAokosi, ko e ʻaho Tokonaki eni, taʻu 2025. Polokalama ko eni ko e ʻAhikolo. ʻAhikolo, ʻa e kolo ko ia ko ʻUtulau. ʻI he lolotonga ni kuo meʻa mai e Taʻahine Fakafefalangilangi. Talitali ai ʻa Naheti Veikune mo e kau fefine. ʻI ai ʻa e ifi heni ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga ʻo ʻUtulau ke fakahoko e fasi fakafonua. Fai hatau fāmili mo kātaki ʻo meʻa pē ʻi lalo. Tau hiva pē ʻi hono 391 ʻo e folofola himi ʻa e Siasi Uēsiliana. ʻOku ʻi ai ha kiʻi fonua ʻoku tuʻu ʻi ʻōseni, naʻe ʻikai ke maʻu ʻOtua, naʻe masiva he lelei. Haleluia, kuo monūʻia eni. Ko e tuʻi koe ʻo taimi pea mo ʻitāniti. Mau lotu pē ʻOtua ʻAfe ʻi Taulalo. Kae taumuʻa mo e kaveinga ʻo e ʻaho ni, tuku ke taki kimautolu ʻe he Laumālie Lelei ʻo e ʻAfiona. ʻIa Kalaisi pē ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakatulou atu. Tapu mo e ʻafio ʻa Tuʻi ʻo Taimi, Tuʻi ʻo ʻItāniti, pea mo e Tuʻi ʻo e ngaahi kuonga. Tapu ki he Tama Pilinisi Kalauni, Pilinisi Tupoutoʻa. Pea ʻoku fakatapu atu Taʻahine Pilinisesi Sinaitakala Tukuʻaho. Pea fakatapu ki he huelo koula ʻo e Felenite. Ka ko e laukauʻanga ʻo e anga folau he ʻavula. Tapu ki he tangataʻeiki faifekau. Tapu atu e toʻa motuʻa kolo, kae ʻumaʻā Maʻukilangi hono toe, mo Haʻa Faulalo e fonua. Tapu ki he tangataʻi fonua mo e fineʻi fonua ʻo e anga folau he ʻavula. Tala mo kāpui e fakatapu, kae tuku muʻa mo e faingamālie ko eni ke fai ai ha lea talitali ʻo e Taʻahine Pilinisesi, kae ʻumaʻā ʻa e fānau tama ʻa e anga folau he ʻavula. Taʻahine Pilinisesi, ʻoku mau pata he lātuʻu, pea mau haka he langi kuo tau. Koeʻuhi he ʻoku kei laumālie lelei pē ʻa e Tama Pilinisi Kalauni, Pilinisi Tupoutoʻa ʻUlukālala, kae ʻumaʻā e feituʻu na, pea pehē ki homo fale foki. ʻOku ʻi ai ʻa e fiefia ʻi he anga folau he ʻavula, koeʻuhi ko hoʻo meʻa mai ʻi he ʻaho ni. Pea hangē ko e lau ko ē ʻa e hiva kakala, kuo fuoloa ʻetau vāmamaʻo. Ka ko hoʻo meʻa mai he ʻaho ni Taʻahine, ʻoku mau haka he langi kuo tau. Pea nēkeneka e tangataʻi fonua mo e fineʻi fonua ʻo e anga folau he ʻavula ke talitali lelei koe he ʻaho ni. Mahalo Taʻahine, ko e talu pē eni ʻetau femātaaki mo ʻetau fetuʻutaki ʻi he ʻUtulau Tei. Pea tau māvae pē ko ia, tau fepulingaki ko ia, mahalo ko e toki meʻa mai eni Taʻahine he ʻaho ni. Ko e lava eni mahalo e taʻu ʻe 30 ʻa ʻetau fepulingaki. Pea kole fakamolemole atu pē Taʻahine. Ko e ʻuhinga pē, ko e teʻeki ke fakalanga e fale ʻo e Tauʻatevalu ke ne fai hono fakaʻutanga ʻemau nofo, pea fai ai ʻa ʻetau fetuʻutaki. Ka ʻoku fakafetaʻi homau laumālie he ʻaho ni, hoʻo meʻa mai Taʻahine. He ʻoku hangē hoʻo meʻa mai he ʻaho ni, ko e talanoa ko ē ʻo e ʻalu ʻa Lupe, ʻa e ʻofefine ʻo Valu ki he fakahā teu ko ē ʻa e Tuʻi Tonga. Fakahā mai, kuo ne maʻu ʻa e fakahā teu ko ē ʻa e Tuʻi Tonga, ʻaki ʻa hono kakala naʻe ui pē ko e Sisi ʻo e Fofonga. Pea naʻe fai ai e fiefia mo e hākailangitau ʻa e kāinga, koeʻuhi ko e ikuna kuo ne fai. Pea pā ʻe hē mo pulotu. Pea ʻoku pehē tokua Taʻahine, ko ʻenau pā ʻe hē ko ia, ne tafe honau loʻimata, ʻo tupu ai e kiʻi vai ʻi ho ʻapi ni, ʻoku ʻiloa ko e vai ko Pā ʻe Hē. Pea ʻoku lolotonga pā ʻe hē mo tuē mo mavava ʻa e anga folau he ʻavula he ʻaho ni. Koeʻuhi ko e hoʻo meʻa mai he ʻaho ni. Neongo ko hoʻo meʻa mai Taʻahine, ko e pehē ko e meʻa mai ko e ʻaʻahi. Ka koeʻuhi ko hoʻo meʻa mai ʻau, ko e fuoloa ʻemau taʻeʻasi atu ki he feituʻu na. Pea mo e tama, pea mo homo fale. Ke fai pē haʻatau lotu fakafetaʻi. Ke kei monimonū, monitonu ai pē ʻa hoʻomo teuaki ki he fitu e kuonga ʻi he kahaʻu na. Pea ko e fiefia ko ē ʻoku pātapata ai ʻaho ni. ʻOku hangē ko e lau ko ē ʻa e punake ko ē ʻa e himi, 468. ʻE tupu pē ʻemau monūʻia, ko hoʻo meʻa mai he ʻaho ni Taʻahine. Koeʻuhi ke fai homau fakalekesi. Pea te mau hangē ha ngoue ʻuheina, ʻo lahi homau ngaahi tāpuaki. Ko e ngaahi meʻa ko ē naʻe mole ʻi muʻa, he tau ʻikai ke tau fetuʻutaki, ʻoku mau fakatuʻamelie mo e ʻamanaki te ke toe meʻa mai ʻo fakakoloa kimautolu he ʻaho ni, Taʻahine Pilinisesi. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e fiefia lahi ʻi ho kāinga ʻi he ʻaho ni, hoʻo meʻa mai. Neongo ko e meʻa mai, ko e lau ko e ʻaʻahi, ka ko hoʻo meʻa mai pē taʻahine, ke tau feohi pea mo ho kāinga, he ʻoku fuoloa ʻa ʻetau fepulingaki. ʻOku fakamolemole atu ai, ko e ʻatunga ia ʻemau nofo vao, kuo mau angaʻi vao ai pē mautolu taʻahine. ʻO ʻikai ke mau loto lahi ke mau lele atu ʻo vakai ki Moʻua, ke fai pē haʻatau fāmili, ke mahino ko homo ʻapi eni, pea ko homo kāinga eni, pea fai ʻa e maheni pea mo e kāinga. ʻOku fakatauange pē hoʻo meʻa mai taʻahine he ʻaho ni, ʻoku ʻikai ko e fakaʻosi eni, ko ʻetau kamata eni, ʻo pehepehē atu ai pē ki he kahaʻu na. Pea ʻoku ʻi ai e, ʻoku ʻikai pē homau lea ʻe Taʻahine Pilinisesi, ʻoku fakatalutalu atu, pea ʻoku mau laukau ai. ʻOku pehē, ngali vale siʻemau tokosiʻi, ka neongo ia ko homau tavi. He ko e toe ē ʻo Kalipoli, ko e tuʻi ʻo e peioneti. ʻO hangē ia ko e kāimumuʻa ʻa Haʻapai Leu. ʻOku pehē ʻa ʻemau fiefia ko ē he ʻaho ni, Taʻahine Pilinisesi ke talitali koe. Lahi e ngaahi meʻa ia ke u lea ki ai taʻahine. Ka te u fakanounou pē koeʻuhi ko e polokalama ʻo e ʻaho ni. Ko e ʻuhinga ko ʻemau fiefia, pea mo ʻemau hākailangitau, hoʻo toe ʻafeitaulalo, ka ke toe meʻa mai he ʻaho ni. Pea ko e ʻaho ni, ʻoku hangē ko e lau ko ē ʻa e taʻanga ko ē ʻa Tauʻatevalu ē. Te mau kiʻi, te mau lokaʻi, pea tāpuni fakamaki. Ke ʻoua toe lava hano veteki heʻemau moʻui, ka toki veteki pē ʻe he mohu ʻatamai. Leveleva e malanga taʻahine ka tatau atu. Fakatulou atu pē. Fakaʻutua atu pē he tetefu ʻo mo fakaʻaote ʻo mo pangai. Pālanga tata pāhang. Ke fakataulama pē ʻo e tau polokalama he efiafi. Fakamālō atu ki hono kiʻi, hono talitali lelei ʻo e Taʻahine Princess Kalauni ʻo Haʻapaʻafi. Ka ko e taʻahine pea mo e tama pilinisi pea mo hona fale, ʻoku makatuʻunga ai ʻemau pōlepole ko e ʻutulau kimautolu. Fakafetaʻiʻanga ia ʻo e ʻaho ni. ʻO meʻa mai pea mo e fuifui lupe ʻo loto palasi. Pea ʻoku pātapata, pea hakahaka, pea lavutu ʻa e meʻa kotoa he ʻutu naʻe lau, ʻi hoʻo meʻa mai pea mo e fuifui lupe he ʻaho ni. Pātapata pē kāinga, meʻa atu ki he taʻahine ko Halaevalu, meʻa pē ʻoku ne tala ʻe ia ko e meʻa ʻo nai mei Nomuka. Ka mau fiefia hoʻomou meʻa mai he ʻaho ni. Pango pē ko e tamasiʻi ko Taufaʻāhau, ko e tamasiʻi foki ia pōlepole ai ʻi ʻUtulau. Ka ʻoku ou tui pē ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku ua ki ai. Ka ʻoku mau fiefia hono talitali lelei kimoutolu ʻi hoʻatā fakakoloa ko ē. Pili pē fakahohaʻa, kole pē tokomotuʻa kolo. ʻO faingamālie muʻa e taʻahine, pea mo e fuifui lupe ke kamata muʻa ʻa e tau polokalama ʻaʻahi, kuo ʻosi ʻi ai pē kau fakataukei ʻi he tau fononga ʻe fai, leveleva e malanga ka tatau. Mālō, mālō. Kole pē ki he kau fefine, kātaki pē ʻanaheki, kae muimui folau mai muʻa he Taʻahine Pilinisesi pea mo e fuifui lupe. Ko e polokalama ia ʻo e hoʻatā ni mei he ala folau he Avula, pe ʻUtulau, ka ko e ʻaʻahi kolo. Moutolu ko ia ʻoku mou fou mai ʻi he hala liku, kolo eni ko ʻUtulau. ʻI ʻUtulau he hoʻatā ni ʻoku ʻi ai ʻa e talitali lelei, talitali māfana kotoa kimoutolu kotoa pē ʻoku mou fou mai he konga hala ni, ʻo vakai ki he ongo kauhala fakatoloua, ʻa e fanofonofo ko ia ʻo e teu e ʻaʻahi ni. Ko e fakaafe fakalāngilangi, ko e Taʻahine Pilinisesi. Pilinisesi Kalauni, Pilinisesi Sinaitakala. Meʻa-ʻaʻahi eni ʻa e Taʻahine Pilinisesi Kalauni, Pilinisesi Sinaitakala. Muimui atu ai ʻa e ʻōfisa ʻo e kolo, pehē ki he kau matāpule mo e kakai fefine ʻo e kolo. Ko e tefito foki ia ʻa e ʻaʻahi ʻaho ni, ko ia ko kinautolu e kakai fefine mo ʻenau ngaahi nima meʻa. Ngaahi nima meʻa ʻa fafine Tonga, ʻi hono teuteu ʻaki ʻo e kolo, pea ʻikai ngata ai. Ko e ʻaʻahi ko ē ʻoku tau fakahoko foki, ʻoku tau ngāueʻaki ʻa e saliote mīsini, ʻa ia ʻoku mau fou mai eni pea mei he holo ʻa e Siasi Katolika, mau muimui fononga atu he meʻalele ʻa e Taʻahine Pilinisesi Kalauni. Meʻa ia ʻa e Taʻahine, pehē ki heʻene kau fononga mo e kau muimui kotoa pē ʻi he efiafi ni, mei he hala folau he Avula. Ko e kau fefine, ʻa ia ʻoku takitau mai heni ʻa e hoa ʻo e kau tangataʻeiki ʻo e kolo, pehē foki kia ʻAnaheti Veikune, ʻo kinautolu e kau fefine ʻoku nau muimui mai ʻi he fononga ni. Kau mai ʻi he fononga ni ʻa e ʻōfisa ʻo e kolo, pehē ki he kau matāpule ʻo e fonua, kau matāpule tauhi fonua, mo kinautolu ʻa e kakai fefine, mo e ngaahi fāmili ʻoku nau ala malava ke muimui fononga ʻi he ʻaʻahi ko eni ʻoku fakahoko. Mau fou fakahihifo ʻi he kolo ko eni ko ʻUtulau. Mau afe fakatokelau ai ʻi he ngataʻanga ko ia ʻo e kolo. Taki pē he saliote mīsini ʻa e Potungāue Polisi. Hoko atu ki ai ʻa e meʻalele fakafefalangilangi. ʻA ia ko e hala fononga ko eni, hala ko eni ʻoku fou ia fakatokelau ʻo ʻasi ia ʻi he fou atu ʻi he Nisi Trading. ʻA ia pehē foki e ngaahi ʻapi nofoʻanga. ʻOku nau kau mai foki nautolu ʻi he fakanofonofo ko ia ʻo e kolo ki ʻUtulau. ʻA ia ko e ʻaʻahi ko eni ʻoku fakahoko, ʻe kamata mai mei he ngaahi nofoʻanga, ngaahi ʻapi nofoʻanga ko ia. Mou vakai mai pē ki he fiefia ʻoku ʻi ai ʻa e kolo pea mo e ngaahi fāmili. Hangē ko ia ko e lea talitali naʻe fakaongo mai ʻe Toka ki Liukava. Ko e taʻu eni ʻe 30 tupu mālō nai. ʻA e ʻikai ke fai ha feʻiloaki. Pea ke fai ai ʻa e fatongia ʻo e kolo ki honau ʻeiki. Ka ʻi he ʻaho, koloaʻia ʻa e ʻōfisa kolo, kae ʻumaʻā e kolo ni, kolo ko ʻUtulau. ʻA e maʻa, pea mo hono teuteuʻi ʻo e ngaahi hala, tō fuka, lanu hinehina, lanu kulokula, ʻio, ko e teuteuʻi ia ʻaki e ngaahi fuʻu pou kuo ʻosi vali kula. Ko e ngāue lahi moʻoni ʻa e fatongia ko eni ʻoku fakahoko ʻe he kakai ʻo e kolo ni. Mau kei fou fakatokelau he lolotonga ni. He ko e naʻa ku lave ki ai ʻanenai, ko e ngaahi nofoʻanga eni, kau ai pē mo e ngaahi ʻapi ʻuta. Mahino pē ko e konga eni ki he tofiʻa e tama ko Tupoutoʻa. Ka ʻoku fiefia ai e ʻōfisa kolo mo e kāinga ke kei tō fukaʻi mai pē, pea tauhi foki e ongo kauhala ʻo maʻa ʻaupito ʻa hono nofoʻi mai ko ia ʻo e konga ki loto. ʻA ia ko e hala ko eni ʻoku fou fakatokelau ia, pea mei he hala Liku. ʻI he hala Liku, mei he motuʻa ko Valu, ko ʻene fou fakatokelau ko eni ʻe ʻasi ia ki he tafaʻaki hala ko ia fou ki Lomaiviti, pehē foki ki he Kahoua mo e ngaahi ʻotu kolo kaungāʻapi. Kuo mau ofi mai eni ki he ʻuluaki afe, kuo faite ange ai e kiʻi longaʻi fānau ko eni. Pea ʻi ai pea mo e siʻi faʻē ʻoku nau kau fakataha pē ʻi he fiefia hono talitali. ʻIo, ʻa e feʻiloaki fiefia ʻa e kiʻi fānau, longaʻi fānau ko eni, fakafuofua pē ki he taʻu 4 nai ki he taʻu 3, ʻa e kuo ʻosi teuteu lelei ʻi hono teuteu ʻaki ʻa e kiʻi teunga tauʻolunga, nau faite ʻosi ngaohi mo e matapā, mahino ko e hūʻanga ia ki honau ngaahi nofoʻanga. Afeitaulalo e Taʻahine Princess Kalauni. Meʻa pē ʻi hono meʻaʻanga ʻi he saliote mīsini, fai ai ʻa e fononga. Fakafeʻao ki ai ʻa e meʻalele ʻa e kau polisi. Pea ke tau fononga pea mo e kāinga ko ia ʻa e kolo. Mahino pē ko e ngaahi ʻapi nofoʻanga ko eni, nau kau mai, nau fiefia ʻaupito. Naʻa ku lave ki ai ʻanenai, mahino ko e ngaahi ʻapi tukuhau kuo ʻosi tofi fakaʻapikolo, kuo nau ʻāʻi pea hangē ko e ʻasi atu ʻi heʻetau ngaahi ʻata. Fiefia e kāinga ʻo Valu ʻi he ʻaho, ko e teke e langi honau ʻeiki. Meʻa mai e Taʻahine Princess Kalauni, Princess Sinaitakala. ʻAhia e ngaahi ngāue, mo e ngaahi nima meʻa ʻa e kakai fefine ʻo ʻUtulau. ʻAho lelei moʻoni ʻa e ʻaho ni ki he kāinga ʻi he ʻaʻahi ʻoku fakahoko, ʻoku kau fakataha ai ʻa e ngaahi fāmili hono kātoa. Pea ʻi he ʻaho ni ʻoku fofonga lelei hifo ʻa e laʻā, ʻomi ʻa e ʻea māfana. ʻI ai foki e ngaahi ʻaʻahi pehē ni, tau faʻa kau fakataha ai ʻi he ngaahi kolo kehekehe ʻi he ʻo Tonga ni, mo e ngaahi fatongia kehekehe ʻi heʻetau fakamafola. Ka ko e ʻaho ni, ʻalomālie lelei ʻa natula. ʻAlomālie lelei ʻa natula, mahino pē naʻe lotua ʻe he kāinga ni mo e teuteu lahi kuo nau fakahoko. Mahino ko kinautolu ko ia he ʻotu muli na, naʻa nau folau mai, ko ia ko e mahuʻinga ʻo e ʻaho. ʻIo, ʻoku lau pea talanoaʻi ʻa e ngaahi tuʻunga fale ʻi he ʻaho ni, fai ai e manatu ki he ngaahi fofonga ʻo kinautolu. ʻA e ngaahi tuʻunga fale ʻo e kolo ko ia ko ʻUtulau, pea ki hono ngaahi mātanga ʻiloa kuo tau faʻa ngāue ʻi he funga ʻo e fonua mo ongona ʻa e ngaahi talanoa melie. Haʻu mai ʻa e fononga. ʻAhia e ngāueʻanga ʻa e kāinga ʻUtulau, ko e tracing, ko e Nisi Trading. Mau fakalaka mai, ko e taha eni e pisinisi lahi, pe ko e pisinisi lelei, maʻa e kakai ʻo e fonua, ʻoku tuʻu ia ʻi ʻUtulau. Tuʻu ia ʻi ʻUtulau, ʻa e Nisi Trading. Pea pehē, ʻi ai e fiefia, kuo nau kau fakataha mai mo e kautaha ko eni ʻi he fiefia. Hangē ko ʻeku mou ongona ʻi he ngaahi saliote mīsini, mau fononga ko eni, ʻoku muimui mai ʻa e ngaahi saliote mīsini ʻo e kolo, ka ko e ngaahi fāmili pē ia mo e siʻi kau fefine, ʻi he muimui ʻa e ngāue lahi fakahoko ʻi he ʻaho ni. Taki pē ʻe he saliote mīsini ʻa e kau polisi, Potungāue Polisi ʻa Tonga. ʻO ia ko e malu mo e hao, pea mo e fakahoko foki ʻo e fatongia ngāue ko eni, tau kau fakataha ai mo e Fale Hau ʻo e fonua. Taʻahine Princess Kalauni. Pea mo e kahaʻu e taloni ʻo Tonga. Mau aʻu mai eni ki he konga ʻapi ko eni. Konga ʻapi ko eni ʻoku tō fukaʻi, tō ʻa e fuka Tonga. Neongo ko e konga vao ko eni ʻoku teuteuʻi ia ki heʻenau ngoue. Ka ʻoku hā mahino mai ʻa e poupou pea mo e fiefia e kakai ʻo e fonua. Nautolu ko ia ʻoku nau fakahoko e ngoue he ngaahi ʻēlia ko eni. Mahino ʻoku nau kau mai ʻi he talitali fatongia ʻo e ʻaho ni. ʻIo, ko e ngaahi teuteu ko eni ʻoku tau faʻa vakai pē ki ai ʻi he taimi ʻo e Kilisimasi. Pehē foki ki he ngaahi kātoanga lalahi ʻoku hoko ʻi he fonua. ʻA e teuteu ko ia ʻo e ʻIkale Tahi. ʻOku ou tui pē ka vakai mai ʻa e Tonga Rugby Union, pe ko e Kōmiti ʻAkapulu ʻa Tonga, ʻe kau pē pea mo e ʻaho ni ia. Ko e lanu ko ia kuo fili ʻe he kāinga mei ʻUtulau ke teuteuʻi ʻaki ʻa e kolo fakalūkufua mo honau ngaahi kongahala, lanu hinehina, lanu kulokula. ʻIo, ʻoku ou tui pē ʻoku nau kau he poupou ki he ʻaho ni. Hangē ko ia naʻe fakahoko ʻi he Digicel Square, Digi Square ʻi loto Nukuʻalofa, fakamafola fangatonu mei ʻanepongipongi na, tau kau fakataha mo e Kōmiti ʻAkapulu ʻa Tonga, ko eni ʻoku toe hoko atu ia ʻi ʻUtulau ʻi he lolotonga ni. Tau ʻa e ngaahi fuka lanu hinehina, lanu kulokula. Pea tau ki ai mo e ngaahi foʻi pula fō lelei ʻoku kau ai ʻa e Tonga he fiefia ʻi he ʻaho ni. ʻIo, moutolu ko ia ʻi he ngaahi kolo kaungāʻapi, mou ofi mai, mou afe mai. Lelei ʻaupito e faitā, lelei ʻaupito ke fakahoko e ngaahi ʻīmisi tā. Ko ʻetau live stream, ko ʻetau Broadcom FM 87.5 Broadcasting. Te ke maʻu mei ai ʻa e fakamatala mo e ngaahi ʻata totonu ko eni ʻi he houa ni. Pea mei he fakamafola fakahangatonu ʻa e kautaha Broadcom FM 87.5. ʻIo, 87.5 FM. Mau lava lelei ʻo fakaaʻutaki atu ki ho ngaahi loto fale kimoutolu ko ia. Talitali moutolu ko ia he ʻotu muli na. Haʻu mai eni ke kau nofo vao. Vakai atu kia nautolu ko ia he loto meleni. Nau nofo pē ʻo paepae ʻenau telefoni, mahino ʻoku nau sio lelei mai pē ki heʻetau laivi. Ngaahi ngoueʻanga ko eni ʻoku tau fou mai ai, mahino ʻaupito hono tokangaekina, kakai ʻo e fonua, ʻa ʻenau ngaahi ngoueʻanga, ngoue ko e maʻala ʻufi eni, ko e talotonga. Fakaʻofoʻofa ʻaupito e ngaahi teuteu. ʻI he taimi tatau, mau ofi mai ki he ngaahi ʻapi nofoʻanga ko eni, kuo ʻosi tohi mai pē ʻi heʻenau pena. Welcome. Mahino ko e fusi pē pena ʻi muʻa ʻi he loto hala, ʻe he ongo tamaioʻeiki ko eni. Ko e talitali lelei ia, mo e talitali fiefia, ʻi he ʻaʻahi ʻoku fakahoko. Haʻu mai ki he konga kelekele ko eni, mahino pē ko e kakai ʻoku nau tokangaekina ʻi he ngoueʻanga. ʻIo. Ko Hauloto. Welcome to Hauloto. Ko e fakaafe ko eni, ko e fakaafe ia mei he kolo, kau eni he ngaahi kolo foʻou ʻi he ʻotu Tonga ni. Laveʻi atu ko Tēvita Vao, kae ʻumaʻā ʻo Tolose Vao, mo e toenga e ngaahi fāmili mei ʻUtulau. Ko e ʻaho ni kuo tala e fanongonongo, foki ʻa e ʻUtulau kotoa ki ʻUtulau. Ko e tohi kakai mo e talitali honau ʻeiki ʻi he ʻaho. ʻIo, aʻu mai ʻa e ʻaʻahi, ko e ʻapi ko eni ko Sam Vao eni. Mālō ʻaupito Sam Vao, hono tō e fuka, mahino pē naʻa ke lava mai mei he Kolisi ko Siaʻatoutai ʻanepongipongi, he hili ko ia e malanga fakaʻeiki. ʻO tō ʻa e fuka pea mo teuteuʻi. Ko e kau fefine eni ʻo e kiʻi kolo ni. Nau fiefia ke nau kātoa mai ki he kauhala ke talitali e Taʻahine Pilinisesi Kalauni, ka ko e fale ʻo Haʻa Moheofo. Hifo mai ʻi he hala liku ʻi ʻUtulau, ko Hauloto eni. Ko hauloto eni ʻoku fai mai ai ʻa e fononga, vakai atu ki he ʻIo, ko ia ʻoku mau muimui atu pē ʻi he meʻa fononga e Taʻahine Pilinisesi. Takiekina pē ʻe he meʻalele ko ia e Potungāue Polisi ʻa Tonga. ʻI he houa ni ʻoku mau afe fakahihifo, fakamolemole, fakahahake. Mau fou fakahahake ʻi he ngataʻanga eni ʻo e ʻapi nofoʻanga ʻo Tēvita Vao kae ʻumaʻā ʻo Tolose. ʻOku hā mai mei loto ʻi he ʻēlia ko eni ʻa e ngaahi teuteu lahi ʻa e kolo. Fou mai eni ʻi he hala vao. Ka ʻoku fakaʻofoʻofa ʻaupito e ngaahi konga hala. Fakatatau ko ia ki he ngaahi fakamatala mei he Fale Alea ʻo Tonga. ʻA e tokanga ʻa e kau fakafofonga Fale Alea mo e ngaahi kosilio, e ngaahi vāhenga fili, ke tanu honau ngaahi hala. Hangē ʻemau fononga ha folau tahi. ʻA e tō mo hopo mai ʻa ʻemau meʻalele ʻi he ngaahi hala folau ni. Ka ko e tala ia mei muʻa, ko ʻUtulau, ko e ala folau he avula ia. Nau pena e ngaahi ala folau ki ʻōseni na. Kau eni he ʻaʻahi lelei moʻoni, mau aʻu mai ki he ngaahi ngoueʻanga, vakai ʻa e nima meaʻa ʻa kinautolu ʻi tōkanga. Mahino ʻaupito ʻa e ngoue ʻa e kakai ʻo e kolo ni. Mahino pē ʻoku nau ngoue fakakomēsiale, pea mo tauhi ai pē honau ngaahi fāmili foki. Ko ia ko e lahi ko ia ʻo e ngoue. Fakafuofua ia ki he ngaahi ʻeka ko eni ʻo e talo ko eni, ki ha ʻeka ʻe ua nai. Ko e manioke hoko mai, ko ia ʻeka ʻe taha. ʻOku tōtō holo pē e ngaahi ngoueʻanga. Ka ko e ivi foki ia ʻo e kakai ʻo e fonua. Pea mālō muʻa ʻUtulau, Hauloto, Tomololo mo e ngaahi ʻēlia takatakai ko eni. ʻA hono matuaʻi ʻo e fonua. ʻIo, aʻu mai ʻa e fononga ki he ngaahi ʻapi nofoʻanga ko eni. ʻIkai ke nau tukuhausia. Meʻa mai ai pē Taʻahine Princess Kalauni ʻo Tonga. Ko e ngaahi ʻulu loʻakau ko eni. Ngaahi ʻulu loʻakau teuteu ia ki he ngaahi lālanga mo e nima meʻa ʻa fafine Tonga. ʻIo, ʻe fakamālō lahi foki kiate kinautolu. Vakai pē kuo ʻosi vakai mai pē ʻa e ngaahi ʻapi nofoʻanga, ʻenau fiefia. Ko meʻa mai ʻa e Taʻahine Princess Kalauni. ʻIo, ko e fale eni ʻo Haʻa Moheofo. Kuo mau fou mai he ngaahi hala ʻuta. Mo e ngaahi lipooti mālie ko ē kuo tau fanongoa ʻi he ngalu ʻea. Ko eni kuo mau aʻu tonu mai. Meʻa ki ai ʻa e Taʻahine Princess Kalauni. Mo e fale ʻo Haʻa Moheofo. Fiefia e ngaahi fāmili mo ʻenau fānau. Ke nau taʻataʻalo mai ki he Taʻahine Princess Kalauni ʻo e fonua. ʻApi ko eni kuo ʻosi teuteu lelei ʻaki ʻa e kiʻi ʻā. Ko eni kuo laku hifo ʻa e lole, mālie lahi. Ko e kau fononga, muimui fononga ko ia ʻi he Taʻahine Princess Kalauni. ʻInasi ai ʻa e ngaahi fāmili, tautautefito ki heʻetau ngaahi longaʻi fānau. ʻEnau fiefia. ʻE ʻalu ia heʻenau talanoa mo ʻenau manatu melie he kahaʻu na. Ko e lole ko eni, ko e lole ia mei he fale hau ʻo e fonua. ʻIo, ʻoku ʻikai tuku ʻa e fakalea Ko ena ʻoku lakulaku pē ʻe he kau fakaʻuli. Ko e leka eni ʻe taha, ʻinasi ai ʻi he lole. Ko ʻene maʻu pē ko e sītuʻa ia Leleʻosi ki fale kia Mami mo Teti. ʻIo, ko e fiefia, ka ko ha fiefia ʻa e longaʻi fānau. ʻEnau kau ʻi he maʻalali ʻo e ʻaho. Kuo ola ʻenau ngāue, kuo mole ʻa e ongosia ʻi he ʻāpoʻuli ʻo teuteuʻi ʻa e hala fononga. ʻIkai ko ha ngāue faingofua eni ʻi heʻetau vakai ki ai. ʻApi ko eni ka fakaʻofoʻofa eni, hifo hifo hono ngaahi kau hopa. Naʻe tonu ke laka mai ʻa e tangataʻeiki ʻo taaʻi mai e kau hopa, tuku mai. ʻIo, aʻu mai ʻa e fononga ki he nofoʻanga ko eni ʻoku nau kau he teuteu foki. Neongo ko nautolu taupotu ia ki he ngaahi ʻapi tukuhau, ka ʻoku nau fiefia ʻa e lelei honau ʻapi nofoʻanga. ʻIo, ʻi he houa ni ia, mau aʻu mai ki he Mau muimui fononga atu ʻi he nofoʻanga ko eni. Mahino pē ko e kau nofo ko eni ko e toki langa foʻou mai, fakaʻofoʻofa ʻaupito. Fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻa e ongo kauhala hono teuteuʻi ʻaki ʻa e fuka, lanu hinehina, lanu kulokula. ʻI ai mo e fuka Tonga. ʻI ai mo e ngaahi foʻi pula fō lelei ʻaupito. Lanu hinehina, lanu kulokula. Ko e ngaahi nofoʻanga lelei ʻaupito, ʻaupito eni. Mahino ko e toki langa foʻou ʻa e ngaahi nofo ni, pea ʻikai ngata ai ʻoku fiefia ʻa e kolo ni. ʻIo, ko e ngataʻanga ia e fononga ko eni. ʻAlu. ʻIo, liliu mai ʻa e folau ni. ʻI he muimui folau mai ʻi he Taʻahine Pilinisesi Kalauni ʻo Tonga. Aʻu mai ki he ngaahi nofoʻanga ni, kuo meʻa mai e Taʻahine Pilinisesi Kalauni ʻo Tonga, aʻu mai ki he ngaahi nofoʻanga ni fakamāfana. Pea fakafiefia ʻa e fononga fakahoko he houa ni. Mahino naʻe teuteu ʻa, fuʻu mateuteu ʻaupito. Naʻe fuʻu mateuteu ʻaupito ʻa e kakai ʻo e fonua ni. Ki he ʻaʻahi fakaʻeiʻeiki ʻoku fakahoko ʻe he Taʻahine Pilinisesi Kalauni, pea pehē foki ki he fale ʻo Haʻa Moheofo ʻoku tau ʻinasi ai ʻi he houa ni. Hoko atu ai pē ʻa e fononga ia. Fou fakatokelau ki he hala kolosi ko ia ʻi he Lomaiviti, kae ʻumaʻā Mataliki Fisi. Fou atu ai ki Kahoua mo e ngaahi kolo kaungāʻapi. Kuo aʻu mai ʻa e fononga, ko e ʻōfisa kolo mo ʻene meʻafononga, mo kinautolu e māfana, kau fefine mei he kolo, tau kau fakataha ai ʻi he houa ni. Fakamafola fakahangatonu mei he kolo ko ʻUtulau. Taha foki eni ʻa e polokalama ʻaʻahi kolo ʻa ʻUtulau, mo e Taʻahine Pilinisesi Kalauni, Pilinisesi Sinaitakala Tukuʻaho, ʻaho 9 eni ʻo ʻAokosi taʻu 2025. Fāmili ko eni, ʻoku fai ʻenau tutututu, mahino ʻoku nau fai ʻenau ngāue heʻenau ngoueʻanga. Ko e kau hangē mai eni ha kau folau mei Nomuka, nau hikohiko ʻenau ngaahi veve ʻo tutututu pē ʻi he tafaʻaki. Fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻa hono teuteuʻi ʻo e ongo kauhala ʻaki ʻa e fuka lanu kulokula mo e fuka lanu hinehina. Mahino naʻe tala ʻi he fono ʻe he ʻōfisa kolo ʻa e teuteu lahi ko eni ʻoku fakahoko ʻe he kāinga. ʻA ia ko ʻemau fou ko eni te mau fou ki he hala. Nofo pē e ngaahi fāmili ʻi he kauhala, ʻikai ha ʻamanaki. Naʻa nau ʻamanaki pē ko e ʻōfisa kolo te ne fakahoko ʻa e ʻaʻahi ni. Ka kuo aʻu mai ʻa e ʻaʻahi, muimui fononga mai ai ʻa e ʻōfisa kolo, kae ʻumaʻā ʻa e kau ngāue kotoa ʻi heʻetau letiō 87.5 FM. ʻEtau ngaahi meʻangāue, pea mo e kāinga, mo e ngaahi fāmili ʻo e kolo. Ko kinautolu eni kāinga, kuo nau tuētuē mei he tafaʻaki, ʻio, ka ko e toe hā, ko e tala ʻi hoto Tonga ʻa ʻete fiefia, pea mo ʻete laupisi ʻeiki, ʻi he ngaahi ʻaho ʻo e kātoanga, ʻaho ʻo e maʻalali, ʻaho ʻo e tuē, ko e ʻaho ʻo e fiefia. Aʻu mai ʻa e fononga hala ko ia naʻa nau fou mai ai ʻanenai naʻa ku lave ki ai, ko ʻetau fakalaka mai eni ai, tau fou atu ai pē ki Foki mai ʻo maʻu mai ʻa e konga lahi ʻo Hauloto ʻi he hala ki he temipale ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi mo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, maʻuloutonga fou mai ai. Fiefia ʻaupito ʻa e kakai ʻo e fonua Hauloto ke nau kau mai ʻi he ʻaʻahi ʻo e ʻaho ni. Ko hai ha loto ʻe taʻefiefia ʻa e ongona e ngaahi leʻo mo kinautolu kuo nau kau he malali ʻo e kātoanga lahi ʻo e ʻaho ni mei he kāinga ʻo e tama ko Tupoutoʻa. ʻIo, fakamālō lahi atu ʻi heʻetau ʻinasi fakataha ʻi he ʻaho ni, tau kau fakataha ai pea mo e ngaahi fāmili ʻi he ʻo Tonga ni, mo kinautolu kotoa pē ʻoku mou vakai mai heʻetau peesi Facebook. ʻIo, ko e talanoa mālie ʻo e ʻaho ni, kuo hifo mai ʻa e fale ʻo Haʻa Moheofo ki hono kāinga. Ko e Taʻahine Pilinisesi Kalauni, tauʻolunga fiefia pē ʻa e kau fefine, talitali honau pilinisesi. ʻIo, mau toe liu mai ʻa e fononga he lolotonga ni, ʻa ia te mau foki atu ki loto ʻUtulau ʻi he ngaahi hala kolosi, ʻa ia ko e ngaahi fāmili foki ʻi loto ia ʻi he ngaahi nofoʻanga. Ka ʻi heʻene pehē, kuo mau liu atu pē mei Hauloto. Mei Hauloto, ko e taha eni e ngaahi nofoʻanga nau fiefia ke nau ʻinasi fakataha. ʻIo, ko e fefine naʻa mo ne fuʻu tangai kofu pongo ʻo ʻohifo mai e meʻalele ʻa e Potungāue Polisi. ʻIo, fiefia ʻa e ngaahi fāmili ʻi heʻetau kau fakataha ʻi he ʻaho ni. ʻIo, ko e ngaahi nofoʻanga eni. ʻAi ha fāmili ʻe taʻefiefia. Nau aʻusia ʻa ʻenau misi kuo hoko ʻo kau fakataha ai ʻi he ʻaho ni pea mo e ngaahi fāmili tokolahi. Nau vakai mai pea mei he ʻotu muli na. ʻIo, Ko eni, ko e foha eni ʻo Sam Vao. ʻOsi teuteuʻi fakateunga tauʻolunga fakafefine ia. ʻIo, ko e taha ia e ngaahi fāmili kuo nau kau mai ʻi hono teuteuʻi ʻo e ngaahi ʻapi mo e ngaahi hala fononga. ʻIo, ko e fononga, ko e fononga mālie ʻoku fakahoko ʻi he hoʻatā ni. Naʻa moʻoni ʻa e punake, ʻofa he matangi kuo tokelau, pea falanaki ʻi he fakatapu. Lea ʻa e toa Talakaepau, Talakaepau, Haʻamoniume siʻete manatu. Talanoa ʻa e hifonga, Heilala ʻo Tufumāhina. Ne hangē ha fakalave tala ki ha ʻeva ʻa e folau motokā. Nonga ā muʻa foki Taufa, ka ta ō ki malaʻe vakapuna. Ke ke vala ʻi he fau ʻo Sulunga, ka ta hifo atu ki Fakaʻaunga. Tapakaki ʻi he hoosi tea, ʻai hono pitisiale tafa. Hake ai he ʻoneʻone loa ki ʻaho nounou pea mo e fā. Seuke, tavake toto ke meʻi tea, ka ta ō ʻo ʻeva ʻi ho ʻuhinga. Ki te afua e Heilala mo e mapa ko Mataʻiʻuloa. He ki Uoleva mo Fakalaʻa, ʻo fanongo he fakanaʻanaʻa. Ko e leʻo e fine lakalaka ʻoku hiva mei he kolo kakala. Uisa, ko te hela ka ta nofo he. Mālōlō siʻi ʻo mohe. Vai ʻo lulu, vai ʻo lupe, mo e fala e Tuʻi Pelehake. Toki langa ʻi he hūfanga lupe, mo vaʻinga ʻi he kali ʻo pule. Hala liku atu ki ʻUtulau, vakaia ʻa e motuʻa ko Valu. ʻAho ni ko e ʻaho fakafiefia, meʻa holo pē ʻi he hala puleʻanga mo e ngaahi hala fononga. Taʻahine Pilinisesi Kalauni ʻo Tonga, Pilinisesi Sinaitakala. Meʻa tonu ki he kolo ʻa e maʻa mo e fakaʻofoʻofa, mo e fakatauange pē ʻe pehē ai pē ʻa hono tauhi. ʻIo, ko e ngaahi honi, mahino pē ko e tau pē ʻo tāmateʻi ko e ʻosi ai pē mo e ivi ia ʻo e puha ʻuhila. Polokalama ʻo e hoʻatā ni, ko e ʻaʻahi kolo ʻa ʻUtulau mo e Taʻahine Pilinisesi Kalauni, Pilinisesi Sinaitakala Tukuʻaho. Lolotonga ni, lolotonga fakahoko ʻa e fononga. ʻAhia ʻa e ngaahi hala fononga ʻi he kolo. Muimui fononga mai ʻa e ʻōfisa kolo, kau matāpule, pehē foki ki he kau fefine mo e ngaahi fāmili hono kātoa kātoa pē. Foki mai ʻa e fononga. Mau tonu mai ki he Nisi Trading. Fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻa e moli Mentolin. Pehē foki ki heʻenau talakone, dragon fruits. ʻOsi maʻu pē mo ʻenau solar farm system. Tokoni ki he ngaahi ngāue. ʻIo, Nisi Trading, goodness grown in Tonga. Ko e lolotonga e ʻaʻahi, ʻa ia ʻe lava ʻo ʻaʻahi foki ki he ngaahi kolo hono kātokātoa, pea mo e ngaahi ʻēlia takatakai, mo e ngaahi fāmili. Ka lava e ʻaʻahi, ʻe meʻa ʻa e taʻahine ki he holo ʻo e Siasi Katolika. Ko e fakalāngilangi ʻa e ʻaho ni, Pilinisesi Kalauni, Pilinisesi Sinaitakala Tukuʻaho. ʻE fakahoko ai ʻa e foaki meʻaʻofa. ʻE fakahoko ai ʻa e foaki meʻaʻofa, fakahoko eni ʻe he ʻōfisa kolo kae ʻumaʻā e sea ʻo e kakai fefine ʻo e kolo. Pea ka lava pē ʻa e foaki meʻaʻofa, ʻe hoko mai ai ʻa e lea fakamālō, ʻe fakahoko ia ʻe he Fakamaau Polisi Pule, Lōpua Kulī. Pea ka lava pē ʻa e lea fakamālō, hoko ki he lotu tuku ʻe fakahoko ia ʻe Pātele Siaosi Tonga. Pea mo e fasi fakafonua muimui mai ai. Pea fakafuofua ki he hoko totonu ʻa e 4, pe ofi nai ki ai, ko e lava kakato ia ʻa e ouau mo e polokalama ʻo e ʻaho. Fakatauange pē ʻoku kei ongo lelei atu ki he ngaahi fāmili mo kinautolu kotoa pē he ʻotu tonga ni mo e ʻotu muli na, ʻa e fakamafola fakahangatonu ʻo e houa. Mo e fakatauange ʻoku lelei pē ʻa e ngaahi meʻa hono kātokātoa pē mei ʻapi na. ʻAho lelei eni, ʻaho fakafiefia. Malumalu lelei pea ʻikai ke ʻalotāmaki fēfē ʻa natula, ka ʻoku kiʻi hāhifo e fofonga ʻo e laʻā. ʻA ia ʻe meʻa mai ai ʻa e Taʻahine Pilinisesi ia ʻi he konga hala fononga ko eni. ʻI he konga hala fononga ko eni. ʻA ia ko e ʻuluaki afe hema pē eni ʻi he ngaahi nofoʻanga pea mei he konga hala ko e Nisi Trading. Taʻofi ai e ngaahi meʻafononga ia. Ka mau muimui atu ʻi he meʻafononga ʻoku meʻa ai ʻa e Taʻahine Pilinisesi Kalauni. Ke meʻa tonu ki he ngaahi nofoʻanga, ʻa e ngaahi teuteu lahi kuo fakahoko he ngaahi fāmili. ʻIo. ʻOku ʻikai ko e ngaahi veʻehala pē mo e ngaahi konga kimuʻa. Mau aʻu tonu mai eni ki he ngaahi fale nofoʻanga ʻa e maʻa mo e fakaʻofoʻofa. ʻA e maʻa mo e fakaʻofoʻofa ʻo e ngaahi nofoʻanga ʻa hono teuteuʻi. ʻIo, naʻe teu e ngaahi fāmili ki he ʻaho. Aʻu ki he ngaahi fuʻu niu kuo kofu ʻaki ʻa e ngaahi monomono siliva mo e lanu koula. ʻO aʻu ki he ngaahi hūʻanga ki honau ngaahi ʻapi nofoʻanga ʻoku tau ai pea mo e ngaahi ʻenau ngaahi matapā. ʻIo, ko e ngaahi fuʻu matapā ko eni ʻoku tau ai ʻa e pula mo e fuka Tonga. ʻUtulau pea mo e ngaahi teuteu ʻo e ʻaho ni. Tau ʻinasi fakataha ai ʻi he polokalama mahuʻinga ʻo e ʻaho ni. Pea ko e ʻAahi Kolo. Mou meʻa mai pē ki he ngaahi koloa faka-Tonga, kuo ʻosi folahi pē ia pea teuteuʻi ʻaki ʻa e ngaahi ʻuluʻakau. Ko e ngaahi ʻakau kakala, ia mo e ngaahi matalaʻiʻakau teuteu, mo e ngaahi ʻakau fua, mo e ʻakau kehekehe. ʻIo, ʻoku tau laka mai ai ʻetau fononga. Aʻu mai ko e ngaahi ngoueʻanga ia ko eni, mahino ko e ngaahi ngoue pē ʻa e ngaahi ʻapikolo. Honi e tange mo siko. ʻIkai naʻa tonu ke ʻalu ia ʻo holomui ki mui ka tau ʻalu ko. ʻAlu tonu ki mui ka holomui ki mui ka tau mataʻu tautolu. Pē sa. Holomui ia ki mui ka tau mataʻu tautolu ʻo tonu holomui. ʻAlu ko. Holomui pē, pē sa. Sio mei holomui ia ko ē, tau mataʻu tautolu. Unu atu ko ē. ʻAlu ko ē ko te pui. Aʻu mai pē ki he ngaahi ʻapi, mahino ko e ngaahi nofoʻanga fakaʻosi ia ʻi he muifonua ia ko eni. Liu mai ai ʻa e fononga. Liu mai ai ʻa e fononga ia ke foki e ngaahi hala fononga ko ē naʻe fai mai ai e muimui fononga ʻi he meʻalele ʻa e Taʻahine Princess Kalauni. ʻIo, ʻoku fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻa e ngaahi ʻēlia ʻa hono tokangaekina ʻe he kolo. Mahino pē naʻe ʻi ai ʻa e tuʻutuʻuni ki he kolo mo e ngaahi fāmili. ʻIkai ko ha tuʻutuʻuni ka ko e fakaʻamu mei he ʻōfisa kolo pea pehē ki he ngaahi kōmiti. Mahino pē naʻa nau taliangi ʻi he fakaʻamu mo e fakaʻānaua ʻa e ʻōfisa kolo mo e nautolu e kōmiti, nau tokangaekina e maʻa. Maʻa pea mo e fakaʻofoʻofa ʻo e kolo ko ia ko ʻUtulau. Pea ʻi heʻene pehē, ʻoku loto vela māfana ai pē ʻa e kau fefine ke nau hoko ko e paiki fakafeʻao ʻi he tafaʻaki ʻo e Saliote Mīsini, ʻa e Taʻahine Pilinisesi, ki hono fakafeʻao holo ʻa e ʻaʻahi ʻoku fakahoko ʻi he hoʻatā ni. Mahino ko e ʻaho Tokonaki eni, ngaahi ʻaho faingataʻa eni, ʻoku teuteu ai e ngaahi fāmili ke nau fononga ai nautolu ki ʻuta, ki he teuteu ʻo e Tokonaki ko ia ki he ʻaho Sāpate. ʻA ia ʻoku mau fou mai ʻi he konga hala ko eni, fou fakahihifo. ʻA ia te mau takai ai kimautolu ʻo ʻasi hifo ai ʻi he tafaʻaki hala lahi, ʻi he hala liku. Ko e konga hala liku foki ko eni, ʻoku fou ia pea mei he ʻUmu Tangata, sipaila ko ē he ʻUmu Tangata ʻi Foʻui. Fou mai ai pē he hala liku ʻo fononga mai ʻo maʻu ai ʻa ʻUtulau, fou fakahahake, ʻalu ai pē ʻo maʻu ʻa ʻAhononou, pea mo Fuaʻamotu. Takai hifo ai pē ia ʻi Haʻasini, ʻi Nakolo, pea pehē foki ki Haʻasini, Hamula, pea mo e ngaahi kolo takatakai ʻo toki tuʻu pē ki Niutōua. ʻIo, ko e ngaahi konga hala ko eni, ʻa e hala ko eni ʻoku fehokotaki ʻo aʻu mai ai ki ʻUtulau ni. ʻOku ʻiloa ia ʻe he ngaahi fatu taʻanga ko e Hala Liku. Fakaʻofoʻofa ʻaupito e ngaahi ʻapi ʻi heʻenau teuteu, ko e ʻapi fakatonga. ʻE talanoa ko ē ki he ngaahi ʻapi fakatonga, ʻoku ʻi ai hono kiʻi nau ʻapi fale nofoʻanga, ʻi ai pea mo e kiʻi hati ʻa e fānau tangata, pehē foki ki he fanga monumanu, ki heʻenau fanga kiʻi puaka hūfanga atu he fakatapu. Ko ia ko e ngaahi fononga. Pehē ki he ʻuluʻakau. Fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻa e ʻulufonua. Ko e ngatu, ko e nofoʻanga ko eni, ko e teuteu ia ʻe he ʻapi ni, ko ia ko e ngaahi fāmili nau fiefia ʻaupito ke fakahāhā ʻa e ngaahi ngāue ʻoku nau malava, ngāueʻaki pē honau ngaahi nima. ʻIo, pea ui ia talu mei onoʻaho ko e nima meaʻa, tatau pē ʻa e tangata pea mo e fefine Tonga. Ko e ngaahi ʻapi nofoʻanga ko eni, ʻoku nau ʻosi teuteu lelei ʻaupito ʻaupito. Nau ʻosi teuteu lelei ʻaupito ʻaupito ke talitali moutolu ʻoku mou meʻa mai heʻetau peesi Facebook. Mālō Taumoena. Mālō ngāue. ʻIo, ʻi he lolotonga ni, lolotonga fakahoko foki ʻa e ʻaʻahi. Pea ʻi he taimi tatau, ʻoku fiefia ai mo e ngaahi fāmili, pea ngaahi fāmili lahi, vakai ki ai ko nautolu pea mei he ʻotu muli na. Ko ʻenau sio nautolu toki ʻo fakatafoki. Hangē ko ʻemou meʻa mai heʻetau live stream. Meʻa atu e Saliote Mīsini ko e meʻa. Vakai atu ki ai ʻoku meʻa hifo ʻa e Taʻahine Pilinisesi Kalauni. Pea mei hono meʻaʻanga ʻi he Saliote Mīsini ki he ʻapi nofoʻanga ko eni. Ko e ʻapi nofoʻanga ko eni, kuo ʻosi teuteuʻi lelei, teuteuʻi maau ʻa hono fale tolo, faliki ʻaki ʻa e ngaahi fala lelei ʻaupito, ʻaupito. Meʻa atu ai pē ʻa e taʻahine. ʻA ia ko e nofoʻanga ko eni, mahino ko e nofoʻanga eni ia. Meʻa mai ai pē ʻa e taʻahine ki he Mahino pē ʻoku kiʻi pelepela pea mo fonufonu vai ʻa e hala puleʻanga ia. Ka ʻoku taʻimālie e ngaahi fāmili ia. Taʻimālie e ngaahi fāmili heʻenau fiefia ʻi he meʻa tonu mai ʻa e Taʻahine Pilinisesi Kalauni ʻi he ngaahi loto fale, aʻu mai ki he ngaahi hala puleʻanga. Ko hai ha loto ai ʻe taʻefiefia? Ko e ngaahi fāmili eni kuo nau fakatahataha mai ki he ngaahi lalo ʻakau ʻo toe mei ai. Fiefia ka ko ha fiefia ʻi he kāinga. Meʻa tonu ʻa e Taʻahine Pilinisesi Kalauni ki he ngaahi ngāue kuo mole ʻa e ongosia. Kei tuʻu pē ʻa e lea ʻa e fonua, Tupou mo houʻeiki. Koloa ʻa e Tonga ko e fakamālō. Foki mai ʻa e fononga ia, ko ia ko hono ʻahia e ngaahi ngāue ko eni, fakafiefia ʻaupito ki he ngaahi fāmili. Hokosia e ʻaho. Ke nau vakai ai. Hifo mai e fale ʻo Haʻa Moheofo. Pea ko e Taʻahine Pilinisesi Kalauni. Fakahoko ʻa e ʻaʻahi ko eni. Aʻu tonu ki he ngaahi nofoʻanga. ʻE fai ai ʻa e fiefia ʻo e ʻaho. ʻIo, ʻi he houa ni mei ʻUtulau, Alafolau Heavula. ʻOku ʻi ai ʻa e polokalama ʻo e ʻaho. Ko e ʻaʻahi ʻa e fakaafe fakalāngilangi Taʻahine Pilinisesi Kalauni. ʻIo, fakaofi mai ʻa e fononga ki he afe hoko. Kei fononga holo pē eni ia ʻi he mui kolo ʻo ʻUtulau ki he fou fakahihifo ai pē. Fou fakahihifo ai pē. ʻOku mou ongona mai ʻa e sairini ʻa e kau polisi, Potungāue Polisi ʻo Tonga, pea ki he ngaahi honi ʻa e ngaahi meʻalele. Kuo tuku e ngaahi saliote mīsini, kae hifo mai. Māfana ai pē mo e kāinga, konga e kāinga ʻo e kolo. Nau hopo mai kinautolu ʻo fakafeʻao atu ai pē ki he saliote mīsini ʻa e Taʻahine Pilinisesi Kalauni. ʻOku lave fakaʻanai ki he fakaʻofoʻofa hono nofoʻi ʻo e kolo. Pea ofi mai ki he ngaahi nofoʻanga, ki he ngaahi ngoueʻanga. Fakaʻofoʻofa ʻaupito e ngoue. Afe mai ʻa e fononga, fou mai ʻi he ngaahi nofoʻanga ko eni, fakaʻofoʻofa ʻaupito e ngaahi nofoʻanga hono tauhi ʻo maʻa he ngaahi lalo ʻakau, kae ʻumaʻā e ngaahi tafatafaʻaki ʻo e ʻā, mo honau ngaahi toumuʻa foki. ʻOsi kosi lelei, pea hiko maʻa ʻaupito ʻaupito. Mahino, Naʻe ʻi ai ʻenau ngāue naʻe fakahoko. Naʻe ngaahi fatongia, mo e ngaahi fatongia naʻe fakahoko ʻe he ngaahi fāmili talu mei ʻanepona. Aʻu mai ki he houa ni, ko e koloa fakafiefia ʻoku tau kau fakataha ai ʻi he ʻaho mahuʻinga ni. Fakafoki mai ʻa e tau fatongia motuʻa ʻo e fonua, ko hono tokangaekina fakakolo ʻe he ngaahi kōmiti fakakolo ʻa honau kolo mo honau konga fonua foki. Pea heʻikai pē ke toe haʻu ha kolo ia ʻo toe fuʻu tokangaʻi ange hoto kolo. Naʻe ʻi ai ʻetau polokalama mo e Broadcom FM 87.5, ko hota kolo. Mahino, ko e tokangaekina e ngaahi kolo, hono ngaahi koloa fakahisitōlia, mo hono ngaahi fatongia tupuʻa, ʻi he fāmili, fonua, lotu pea mo e siasi, ʻio. Naʻe fuʻu tokangaekina ʻaupito, ʻaupito. Pea takitaha pukepuke ai he ngaahi kolo ʻa e tala tupuʻa, mo e ngaahi tala tukufakaholo ʻo ʻinasi ai ʻa e fonua fakalūkufua. Naʻe ʻi ai ʻa e vai, hangē ko e vai naʻe tapa ki ai ʻa e talitali, lea talitali ʻo e ʻaho, ʻa Toka ki Liukava, ʻoku kei pā ʻe heni pē. Mahino naʻe talanoa ki Pulotu ʻa kinautolu mei maama. Pehē tokua ko honau loʻimata naʻe tuku hifo ko ia ʻo aʻu ki he kelekele pea tafe ia ki Pulotu ʻo tupu ai ʻa e vai ko Pāʻehe. Ko e taha foki e ngaahi talanoa lelei mo e ngaahi talanoa fiefia, ka ko hono fakatolonga ʻo ha hisitōlia ʻo e fonua, ka ko e ngaahi kolo. Pea ʻi he ngaahi kolo, ʻoku ʻi ai pē ʻa hono tupuʻanga. Hangē ko ia ko ʻUtulau, ʻoku ʻi ai pē ʻa hono tala ʻo ʻUtulau. ʻApi ko eni, Kulokulaʻatā. ʻIo, nofo pē e leka pea mo ʻene kato tōʻonga. Sai ʻa e ngaahi teuteu fakatonga. ʻI hono kiʻi toumuʻa, fakafiefia ʻaupito. Vakai atu ki he teu māfana kuo fai ʻe he kāinga. Kuo ʻinasi ai ʻa Tonga kotoa. Ko e ngaahi kolo kehe, ʻi ai e ngaahi kolo naʻe fai ʻa hono ʻaʻahi ʻi he uike kuo ne maliu atu. Mahino pē ʻoku nau vakai mai ki he meʻaʻahi ʻa e Taʻahine Pilinisesi Kalauni ʻi he houa ni, ko e fakafiefia. Ko e mataʻikoloa ʻo e ʻaho ni, ʻi he kolo ko ia ko ʻUtulau. Ko e meʻa mai ʻa e Taʻahine Pilinisesi Kalauni mei fale ʻo Haʻa Moheofo ke fakakoloa ʻa e kāinga. ʻIo, ko e ngaahi kolo kotoa, ʻoku ʻi ai pē ʻa hono talatupuʻa, pea mo e tupuʻanga ʻo e ngaahi hingoa. Pea ko eni kuo tau ʻinasi ai kitautolu hono kātoa, ʻi heʻetau fakamafola fakahangatonu, mo ʻetau live stream ʻi he Broadcom FM 87.5 Broadcasting. Kolosi mai mei he hala lahi. Fou fakatonga ai pē ki he ngataʻanga ʻo e kolo ki he ngaahi ʻapi tukuhau. Kolosi mai ai pē ki he ngataʻanga ʻo e kolo ki he ngaahi ʻapi tukuhau, tafaʻaki fakatonga ʻo ʻUtulau. Ko e kauhala eni ki he tafaʻaki fakatonga, ki he Tuʻaliku. Fakaʻofoʻofa ʻaupito, ʻaupito. Naʻe ʻikai ko ha kiʻi teuteu hake pē ʻi ha ngaahi lau momeniti, ka naʻa nau teuteu ʻi he taʻu. Mahino ʻi he matala e ngaahi ngoue mo e fua ʻo e fonua. Naʻe fai ʻa e siofaki mai ke ʻaʻahi ʻa e Taʻahine Pilinisesi Kalauni mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo ʻi he ʻaho ni. Haʻu mai e ʻaʻahi ki he ʻapi nofoʻanga ko eni. ʻIo, ʻosi maʻu pē ʻa e longaʻi fānau. Pea fiefia, fakafiefia, ko e meʻa mai e Taʻahine Pilinisesi. ʻA ia ko e ngaahi ʻapi nofoʻanga ni, mahino ʻaupito, ʻaupito ʻa hono tokangaekina ʻa e kaveinga ʻo e ʻaho ko eni, ʻaho fakakoloa ia. Fakakoloa ia ki he ngaahi fāmili mo e kolo hono kātoa. ʻA ia ko ena kuo lave ki ai ʻanenai ʻi heʻetau polokalama, fakahoko pē ʻa e ʻaʻahi. Ko e fakahoko ia ʻo e ʻaʻahi, meʻa e fakalāngilangi, Pilinisesi Sinaitakala Tukuʻaho. Pea ʻe liliu pē ʻa e ʻaʻahi mo e fononga ki he holo ʻo e Siasi Katolika ʻo ʻUtulau pē. ʻE hoko atu ai ʻa e foaki meʻaʻofa. Ko e foaki meʻaʻofa ko ia, ʻe fakahoko ia he sea ʻo e kakai fefine mo e ʻōfisa kolo. Pea ko ʻene lava ko ia, ko e lava kakato ia ʻa e ngaahi ngāue. Fakahoko pē ʻa e lea fakamālō. Fakahoko ia he fakamaau polisi pule, ko Lopua Kuli. Pea hoko mai ai ʻa e lotu tuku, lotu tāpuni ia ʻo e ngāue lahi ʻo e ʻaho ni. Mo e kātoanga mamalu kuo tau fuesia ʻi he lolotonga ni. Mo e pātele ko Pātele Siaosi Tonga. Muimui mai ai ʻa e fasi fakafonua, meʻa atu ai pē ʻa e fakaafe fakalāngilangi, hoko atu ai pē ʻa e tauʻolunga, pea muimui atu ai mo e kakai fefine ʻo e kolo mo e fononga ki Palasi. Fakakakato ʻa e ngaahi fatongia hono kātoa. Pōpoaki tuku pē mei he kolo ʻo e ʻaho, fakafetaʻi ʻa e fakakoloa. Ko e fakakoloa lahi ʻoku fakahoko he Taʻahine Pilinisesi Kalauni, Pilinisesi Sinaitakala, ʻa e kolo ʻi he ʻaho ni. ʻUnu mai ʻa e ʻaʻahi ʻi he houa ni. Hū mai pē mei he tafaʻaki fakatonga, kolosi ʻi he ngaahi hala kolosi ki he tafaʻaki fakatokelau. Fou ai ʻi he ngaahi kakano ʻo e fonua. Hā mahino ʻi he ʻaʻahi ko eni ʻa e tokolahi ʻa e kakai ʻo e kolo ʻi ʻUtulau ʻoku nau nofoʻi ʻa e konga fonua. Pea mo e ngaahi teuteu ʻoku fakahoko ko ia ʻi he kolo, ʻoku ʻinasi ai ʻa e ʻaʻahi ʻo e ʻaho ni. Aʻu mai ki he konga hala ko eni, mahino ʻaupito ʻa hono tokangaekina e ngaahi fāmili ʻa e ʻaʻahi ko ia ʻe fakahoko. Tō ʻa e ngaahi fuka, ngaahi fuka teuteu. Teuteu ia ki he ngaahi ʻapi nofoʻanga. Ko e konga hala ko eni ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi fuka. Ngaahi fuka Tonga. Kuo ʻikai toe lau ʻe he kāinga ʻa e vevela hifo ʻa e laʻā. Kuo nau hifo ki lalo mo ʻenau ngaahi saliote mīsini, ʻo fakafeʻao ʻenau fononga ki he saliote mīsini ʻa e Taʻahine Pilinisesi Kalauni. Mo ʻene meʻa ʻaʻahi. ʻApi nofoʻanga ko eni kuo ʻosi teuteuʻi lelei, teuteuʻi lelei ʻaupito, ʻaupito ia ʻe he fāmili ko eni. Nau faʻite pē ʻo talitali. Sai mo e ngaahi teuteu ko e sila ʻo Tonga, pea mo e ngaahi fatongia kehekehe ʻoku nau fuesia. Nau talitali lelei e Taʻahine Pilinisesi Kalauni, ka ko e Fale Hau ʻo e fonua. ʻOku nau kau ai ʻi he ngaahi fiefia ʻo e ʻaho ni. Pea ʻi heʻene pehē, vilo hifo ai pē ʻa e fononga ʻi he ngaahi konga hala. Fou fakahihifo ʻa e fononga he lolotonga ni, ko e ngataʻanga eni ia ʻo e nofo ki he tafaʻaki fakatokelau ʻi he kolo ko eni ko ʻUtulau. ʻAʻahi ko eni ʻoku fakaʻauliliki ʻaupito ʻaupito. Fakaʻauliliki ʻaupito ʻaupito ke ʻinasi e ngaahi fāmili, kamata mai mei he ngaahi nofo vao, hūfanga atu he tala fakatapu. Nautolu ko ia ʻoku nau ō mai ʻo nofoʻi e ngaahi konga kelekele ʻi he ngaahi ʻapi ʻuta, ʻosi teuteu lelei. Tō ʻenau ngoue mo talitali ai pē mo ʻenau ʻaʻahi, tō mo e fuka, mahino naʻe ngāue fakataha ʻa e kolo ni. Ngāue fakataha ʻa e kolo ni ki he ngaahi ʻēlia kehekehe. Vakai atu ki he kau muimui he Taʻahine Pilinisesi, Pilinisesi Kalauni, ʻAnaheti Veikune. ʻAnaheti Fonua Veikune. Pea pehē ki he kau ngāue, nautolu ʻoku nau muimui fononga ʻi he Taʻahine Pilinisesi Kalauni mo e fai fatongia ʻi he ʻaʻahi ʻo e ʻaho ni. Fou mai ai pē ki he tafaʻaki fakatonga. Fou fakatonga, mei he ngataʻanga ʻo e nofo ʻa e kolo ki he tafaʻaki fakatokelau ʻo e kolo ko ia ko ʻUtulau. Vakai hake ki he tafaʻaki fakahihifo, hangē ʻa e malaʻe ni, ko e malaʻe fakakolo eni, mo e malaʻe sipoti ʻo e fonua. Vakai atu ki he Miss Heilala. Ko e Miss Heilala, Miss ʻUtulau eni. Miss ʻUtulau eni kuo ʻosi tokoto mai mo hono sea ʻi he ngaahi funga meʻalele maumau. Kuo ʻosi fokotuʻutuʻu ia ʻi he ngaahi veʻe malaʻe. Pea ko e fuʻu laʻi milemila fute 4020. ʻUfiʻufi ʻaki hono meʻaʻanga. Ngaʻu mai ʻa e fononga kau fefine, ko e kiʻi foʻi mangafā pē eni ia. Ko e kiʻi foʻi mangafā pē eni ia. ʻIo, ʻi he houa ni. ʻIo, kuo aʻu mai mo e paiki fakafeʻao. Aʻu mai mo e paiki fakafeʻao moʻoni. Takitaki atu ʻaki ʻetau fononga. ʻIo, ʻoku fiefia ʻa e ʻUtulau kotoa. Fiefia ʻa e ʻUtulau kotoa ʻi he aʻusia e ʻaho fakakoloa ko eni. Fou mai ʻa e ʻa e fononga. Toe kolosi mai ki he tafaʻaki fakatonga ʻo e kolo ʻUtulau. Ngataʻanga eni naʻa mau hū atu ai ʻanenai, ʻa ia toe fai ʻa e foki ai ki loto, ki he loto fonua. Ki he loto fonua. Pea kuo ngatū ai ʻa e ʻUtulau kotoa. ʻApi nofoʻanga ko eni ʻoku mau ʻamanaki ke fou atu ai. ʻApi nofoʻanga ko eni kuo ʻosi fola ngatu kātoa kātoa ʻa e ʻēlia ʻo e ʻapi. Fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻaupito. ʻalu, ʻalu. Kuo ʻosi fola ngatuʻi, fihu fatufa. ʻIo, ko e kau tokoni eni ia, pea mei he kolo ko ʻUtulau, ko e poloka naʻa mau toki fou mai mei ai ko Halavavae ia ʻo Tupoutoʻa. Ko e konga ko eni, ko e vai eni ko Paʻehe. Ko e poloka ko eni, ko e vai ko Paʻehe ʻa Tēvolo. ʻA eni ʻoku mau lolotonga fononga atu ai he lolotonga ni. Ka fakamālō foki e kau fefine ko eni, ko nautolu eni ʻoku nau tokoni mai. ʻUnu mai ʻa e fononga, ko e lave ki ai ʻanenai, ko e ngataʻanga eni ia ki he tafaʻaki fakatokelau. Fakamolemole, tafaʻaki fakatonga. ʻA ia ʻoku fai ʻa e fononga atu ai ʻi he houa. Fakamālō foki ki he kāinga ʻo e kolo ni. ʻEnau loto fiemālie ke ngāueʻaki ʻa ʻetau fakamafola. Ngāueʻaki ʻetau fakamafola he live stream, he Facebook page. ʻO ke ʻinasi ai ʻa e Tonga kotoa pē, nautolu he ʻotu Tonga ni, pea pehē foki ki he ʻotu muli na. Pehē mei he kau fakamatala, maʻuʻanga fakamatala ʻo e kolo mei ʻUtulau, poloka ko eni kimui ai he faʻitoka, mo e tafaʻaki ki he Uēsiliana, ko e poloka ko eni, ko e Alafolau Heavula. ʻIo, ko e fakanofonofo mai ia ʻo e fononga. Moutolu ko ia e kau ʻUtulau ʻoku mou meʻa mai he fakamafola, ko e Halavavae, Halavavae naʻa tau kamata mai. Laka mai ai ki he poloka Paʻehe, vai ko Paʻehe ʻa Tēvolo. Pea ko ʻetau fononga ʻi he houa ni, ko e Falaoata. Falaoata. Mālie lahi, fanofonofo. Ko e ʻunuʻunu mai ko eni, ko e ngataʻanga eni ia ʻo e nofo ki loto fonua. Falaoata. ʻIo, ko e poloka Falaoata. ʻOku ʻikai ko Kolovai eni, ko ʻUtulau eni. Hingoa e hala ko eni, ko e Falaoata. Mālie lahi. ʻAho fakafiefia, ʻaho fakakoloa eni, he kāinga mei he ʻutu ʻoku lau. mei ʻUtu ʻoku lau ʻa e ʻaho naʻe kotofa pea mākaʻi ke fakahoko ai ʻa e ʻaho fakafiefia pehē ni. Ke hifo mai ʻa e Taʻahine Pilinisesi Kalauni ʻo Tonga, Pilinisesi Sinaitakala. Kei loto vela māfana pē ʻa e kāinga mo e ngaahi fāmili kotoa ke fakahoko ʻa e ngaahi fatongia hono kātoa. Teke pē ʻa e langi ʻo Haʻa Moheofo. ʻOsi ʻa e fatongia mamafa, mafatukituki ʻo e ʻaho ni. Hangē ko ia naʻa ku lave ki ai ʻanenai ange, ʻa e ngaahi ʻēlia fakahisitōlia, mo e ngaahi talanoa tupuʻa ʻo e ngaahi kolo, mo e fakanofonofo ko ia ʻo Tonga. Ki he talanoa ko ia, ki he ngaahi talanoa fakahisitōlia, ʻa ia naʻe kau foki ʻa ʻUtulaunia ʻi he ʻi ai honau taula. Pea ko hono hingoa ko Kaifakaʻau. Ko hono talanoa ʻoku toe loloto atu, naʻa ne nofo foki ia ki he liku. Pea ʻi ai pē hono nofoʻanga ʻona ko e ʻAna. ʻI he tala ko ia ʻo e ngaahi sika, naʻe ʻi ai foki e sika ʻa Ama mei Haʻamoa. Ka naʻe makehe ange e sika ʻa Valu. Hangē ko e fakamatala mālie kuo ʻomi pea mei he ngaahi maʻuʻanga tala ʻo e ʻaho. Mei he kāinga pē mo e fale pea mei ʻUtulau ko e sika ʻa Valu. Naʻe ʻi ai e ʻofefine ʻo Valu ko Lupe mo e Tavake. Naʻe kau he fili hoihoifua ʻo e Tuʻi Tonga. Ko Fakanaʻanaʻa ia. Ko Fakanaʻanaʻa ia. Pea naʻe tui ʻe he taʻahine ki he ʻaho fakasiu ha sisi. Ko e sisi kala fungani mo e ngākau fungani foʻimata. Hūfanga atu he tala fakatapu. Ko e sisi ngākau fungani foʻimata. Mālie. Pea ikuna ai ʻe Lupe mo e Tavake finangalo ʻo Fakanaʻanaʻa ʻo ne fanauʻi ai ʻe Lupe mo e Tavake ha taʻahine ko Mafiʻuliʻuli. Ne mali ʻa Mafiʻuliʻuli mo e Tuʻi Haʻateiho ko Mapa Tuʻi Haʻateiho. ʻO ʻi ai ʻa ʻena taʻahine ko Faiva. Ne ne fanauʻi ai kia Tuiavaʻuta, ko e foha ʻo e Tuʻi Pelehake, ko Lekaumoana, ʻo ʻaloʻi ai ʻa Lataifaleʻaka. Pea taʻane ai ʻa Lataifaleʻaka kia Malu ʻo Taufa Maʻafu Tukuʻiʻaulahi, ʻo ʻaloʻi ai ʻa Hoa mo Faleono. ʻA ia ko e fehuhu ia ʻa Taufa ʻa Hau Tupou ʻUluaki. Pea hangē ko e faʻu mālie ko ia, pea mei he Funga ʻAnahulu. Pea mei heʻetau fānau ko ia mei he mei Haveluliku ki he Siasi Fofongaʻi Tangata naʻe pehē. Kae kehe, aʻu mai ʻa e fononga, ʻahia mai ʻa e konga fonua ko eni, kuo ʻosi ʻi ai ʻa e kumete Tanoʻa ʻAhina. Pea pehē foki ki he konga ʻo e ngaahi fāmili. Meʻa ʻe fai ʻa e Taʻahine Pilinisesi Kalauni. ʻIo, ko e konga fonua eni. Aʻu mai ki ai ʻa e fononga. Atu. ʻUnu mai ai ʻa e fononga ʻa e ʻaʻahi ʻi he houa ni kuo mahino pē naʻe ʻi ai e tala fakahisitōlia e konga fonua ko eni ʻe toki fai ha vakai ki ai. Moutolu mou vakai mai ʻetau peesi Facebook, ʻi ai pē ʻenau kiʻi kumete, maau lelei ki ai pea mo e ongo ʻalofi mo ʻenau touʻa. Fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻa e ongo kauhala hono teuʻi ʻe he kakai ʻo e kolo. Ko ha talanoa mālie, mo ha talanoa naʻe fungani ʻi he fiefia ʻa e kolo. ʻI he fononga ko. Ko e ngaahi fāmili, ko e ngaahi fāmili kotoa na. ʻIo, hello, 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 mālō, kapatu. Aʻu mai ai ʻa e fononga kolosi mai fakahihifo ʻi he ngaahi konga hala, fiefia ka ko ha fiefia e ngaahi fāmili. Fiefia ka ko ha fiefia e ngaahi fāmili, heʻenau aʻusia e ʻaho. Teuʻi ʻe honau ngaahi ʻapi nofoʻanga. Teuʻi ʻaki e ngaahi koloa fakatonga. Kofu e ngaahi ʻuluʻakau, ngaahi pou ʻuhila. Pehē kiate kinautolu ʻo e toʻutupu ʻo e fonua. Fakafiefia, toʻu tangata kuo nau fakahoko e ngāue ko eni, tohi ia ko e makamaile heʻenau fononga ʻa e ʻaʻahi ʻe he Taʻahine Pilinisesi, ʻa ʻenau ngaahi ngāue ʻi he kolo hono kātoa. Fakamāfana. Tauʻolunga e ngaahi faʻē, muimui mai ʻa e fānau mo e toʻutupu, fakatupu ʻo e fonua. Moutolu ko ia pea mei he ope, ko e hala foki ko eni, fou atu ia ʻi he falelotu Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Tau ʻunu mai eni ki he tau ofi mai ki he muikolo, ki he tafaʻaki fakahahake ʻo ʻUtulau. Tau ʻunu mai eni ki he tau ofi mai ki he tafaʻaki fakahahake ʻo ʻUtulau. Tafaʻaki fakahihifo e fonongaʻanga he lolotonga ni, ko e falelotu ia. Autaki mai ki ai ʻa e fononga ʻi he houa. Afe fakahahake ai pē ʻi he hala liku. Ka ko e hala feokotakinga eni mo e ngaahi kolo, mo e ngaahi vahefonua foki. Hanga ki he tafaʻaki fakahahake. Moutolu ko ia ʻi he ope ʻoku mou vakai mai, mahino pē kuo tohi homou ngaahi manatu ʻa e ʻaho hapai mai ʻe he kaunanga ko eni ki he Taʻahine Princess Kalauni ʻa ʻenau teuteu. ʻIo. Fakaheka hake ia ki he saliote meʻafononga ʻa e Taʻahine. Fakahounga ʻa e hounga pea mo e fiefia ʻi he ngaahi loto fale ʻi he ʻaho ʻenau aʻusia moʻui ʻa e ngaahi fatongia tupuʻa ʻo e ngaahi kolo. Teu ʻa e ngaahi fāmili, teu ai pea mo e fonua hono kātoa ki he ngaahi potu siasi. ʻIo, nau kau fakataha, tuʻu fakataha ʻa e ngaahi loto fale ke fakakoloa ʻa e ʻaho mahuʻinga ko eni. Pea ʻi heʻene pehē, tau kau fakataha ai pea mei ʻUtulau ʻi he houa ni. Fakaofi mai ʻa e fononga, ko e toe fou ki he tafaʻaki fakatonga. Kauhala eni ki he hala liku. Kauhala eni ki he hala liku. Ko e ngataʻanga ia e ngaahi nofoʻanga. ʻIo, ʻoku ʻikai tuka, pea ʻoku ʻikai tukunoaʻi ʻa e ngaahi loto fale mo e ngaahi fāmili, ngaahi ʻēlia ʻoku nau teuteuʻi ʻa e hala fononga ki he ʻaʻahi. Hū mai ʻa e fononga ngaahi ʻapi nofoʻanga ni, fakafiefia. Mahino naʻe ʻikai ha fāmili ia ʻe mohe lelei ʻi he uike ni ʻa ʻenau tokangaʻi kina ʻa e maʻa ʻo e nofoʻanga. Ko e ngaahi nāunau angamaheni teuteuʻi ʻaki ʻa e ngaahi kolo. ʻIo, naʻe toki pula pē ia kimui. Naʻe toki foʻi pula pē ia kimui mo fuka. Ka naʻe ʻi ai ʻa e foʻi ʻuto. Ko e ngaahi fuʻu siaine, mo e ngaahi kau siaine momoho, mo e ngaahi ʻakau tuʻufonua, ngaahi ʻakau kakala, pea mo e ʻulu fonua, naʻe ʻomi ia teuteuʻi ʻaki ʻa e ngaahi ʻaho kātoanga pehē ni. Fakafiefia ʻa ʻetau vakai ki he ngaahi fāmili nau ʻinasi māfana ʻi heʻenau koloaʻia, ʻenau aʻusia e ʻaho fakakoloa ni. Mei ʻanepongipongi, aʻu mai ki he hoʻatā fakaefiafi ʻo e ʻaho ni. Mahino ʻoku ʻikai ko ha ngāue faingofua ʻa hono tauhi e ngaahi lalo ʻakau. Maʻa ʻaupito, ʻaupito. Mahino ʻoku nau malava puleʻi pea mo e ngaahi fanga monumanu. Hūfanga atu he fakatapu. Kau foki e fanga monumanu ʻa e ʻaʻahi ko eni heʻeku vakai ki ai ʻi he houa ni. Fakamafola ʻa e fanga puaka. ʻIkai ke hā e fanga puaka, ʻilonga ia ʻi he ngaahi ʻapi nofoʻanga. Ngaahi ʻapi ʻoku ʻikai ke ʻāʻi, ngaahi matakolo, mahino ʻoku fuʻu tokangaʻi kina ʻaupito ʻe he ʻōfisa ʻo e kolo, pehē ki he ngaahi kōmiti tauhi ʻo e maʻa mo e fakaʻofoʻofa. Ko e aʻu mai e fononga ki he ʻapi Siasi Tonga Tauʻatāina ʻo ʻUtulau. Ngāue ʻa e houʻeiki faifekau, talāsiti fakakolo, mo e mēmipa moʻui ʻo e fungavaka. Ke teuteuʻi ʻa honau ngaahi nofoʻanga, koeʻuhi ko e meʻa mai ʻa e Taʻahine Pilinisesi Kalauni ʻo Tonga. Ko e pehē ʻe he kau fononga, ko e poloka ko eni, ko e ala folau heavula ia. ʻIo, naʻe ʻi ai e kalapu ʻInitia mei he kauhala ko ē, ʻapi ʻo Valu ka kuo ne toka. Ko e ongo kaunanga eni, kuo ʻosi teuteuʻi. ʻE he ngaahi fāmili, fakahā ʻenau fiefia. Taha foki e ngaahi meʻa ʻoku fai ki ai e vakai mei heʻetau fakamafola ʻo e ʻaho ni, ʻa e ʻapi kotoa pē, ʻoku ʻi ai ʻa ʻene kiʻi ʻā monumanu. Tauhi ai ʻa e kiʻi sipi, ʻi ai pea mo e fanga kiʻi monumanu, ʻoku nau kau fakataha. Malimali. ʻI he ʻaho tau ʻinasi pea mo e kāinga ʻUtulau ʻi he houa ni. ʻIo, mahino pē ko e muifonua eni ʻoku fai ki ai e nofo he kolo ko ʻUtulau. Tafaʻaki fakahahake. Moutolu ko ia ʻoku mou laveʻi lelei ʻa ʻUtulau, mou meʻa mai ʻi he fononga, ʻi heʻetau fakamafola ʻo e ʻaho ni. Ko e tafaʻaki eni ki ʻUtulau ki hahake. ʻA ia naʻe ʻi ai ʻa e ʻapisiasi Māmonga, pehē foki ki he fale kalapu ʻa e kau ʻInitia. Pea hokohoko mai foki ai e ngaahi ʻapi ʻo e kau tautehina fonua, Penisimani Tavalu Fonua, ʻi ai pea mo Siosiua Fonua. Kae kehe, hifohifo mai ai ʻa e ʻaʻahi ia, ngaʻu mai ki he ngaahi ʻotu ʻapi ko eni, fakakoloa. Fakakoloa ʻaupito ʻetau vakai atu ki he ngaahi teuteu ko ia kuo fakahoko ʻe he kakai ʻo e fonua ni. ʻIo. ʻIo, aʻu mai ʻa e fononga. Ko e kalapu ʻInitia eni. Tafaʻaki ko ia fakatokelau. Liliu mai ai pē mo e fononga ia. Aʻu atu ki he ki he ʻapisiasi Māmonga. Aʻu mai e fononga ki he ʻapisiasi Māmonga. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa e ngataʻanga ia ʻo e nofoʻanga mo e kolo. ʻOku ʻi ai pē ʻa e kiʻi ʻapi ʻe taha pe ua ko eni. ʻO vakai atu ki he meʻalele ʻa e kau polisi. Fakatafoki mai ai pē ʻi he mui kolo ko eni ki tafaʻaki fakahahake. Foki mai ʻa e ʻaʻahi. Kamata atu mei he tafaʻaki fakahahake ʻo e kolo ko ʻUtulau. Welcome home, our Crown Princess. ʻIo. Foki fiefia ki ʻapi ʻa e Taʻahine Pilinisesi Kalauni ʻo Tonga. Fakaʻofoʻofa ʻaupito e ngaahi teuteu. Ngaahi teuteu ko ia ngaahi ʻapi nofoʻanga. ʻOsi pea nofoʻi ai pē ʻe he ongo mātuʻa, pea mo e kiʻi fānau. ʻIo, tō ʻa e ngaahi ʻakau kakala, pea pehē foki e ngaahi fatongia fakaʻapi. ʻAlo, ʻosi pea teuteuʻi ʻaki ʻa e ngaahi koloa fakatonga. Teuteuʻi ʻaki ʻa e ngaahi koloa fakatonga ʻo ʻinasi ai ʻa e ʻaʻahi ʻo e ʻaho. ʻIo, aʻu mai eni ʻa e fononga. ʻApi nofoʻanga eni ʻo Siosiua Fonua. Hoko mai ai ko Penisimani Tavalu Fonua. Sileseli. Maau lelei ʻa hono teuteu. Ko e ngāue lahi ʻaupito ʻa hono toʻo ko ia ʻo e, ʻa hono toʻo ko ia ʻo e ngaahi koloa fakatonga mei hono tataʻo, fakafolofola ke mafolofola lelei, pea tauaki, pea ʻomi ko ia ʻo toki teuteuʻi ʻaki ʻa e ngaahi ʻapi nofoʻanga. Ka hili ʻa e ngāue ko eni, mahino ko e toe fou pē ʻi he founga tatau. Pea ʻi heʻene pehē, ʻoua ʻe fuʻu tokanga mai ʻa kimoutolu ko ia ʻoku mou kaihaʻa e ngaahi koloa fakatonga. Fakamanatu atu pē ki he ngaahi fāmili, ko e ngaahi ʻaho mo hono tutuku, kātoanga mo hono tutuku. Mahuʻinga pē ke tokangaʻi lelei mo e ngaahi koloa ʻe loka ʻi fale na, pea ke lava mai ki heʻetau fatongia ʻo e ʻaho ni. ʻAlo, ʻalo. Fakamālō lahi ki he kāinga ni, hono kātoa. ʻA ʻetau kau fakataha. Kau fakataha e mātuʻa pea mo e fānau, longaʻi fānau. ʻIo, liliu mai mei he tafaʻaki fakahahake. ʻUluaki afe mataʻu ʻi he kolo ko ʻUtulau. Naʻa mau fou mai ai ʻanenai ange. ʻA ia ko e kiʻi kau faikava eni ʻoku nau ʻi he lalo mango. ʻOsi tokoto mai ʻa e fuʻu monomono ia ʻi he loto hala puleʻanga. Ko e meʻaʻanga ʻo e Taʻahine Pilinisesi Kalauni ʻo Tonga. ʻIo, ʻoku lea ʻaki ʻa e lau pisi ʻeiki ʻa e kāinga. Fakafiefia ʻa e ʻaho mo hono koloa kuo tau ʻinasi ai ʻi he ʻaho mahuʻinga ko eni. Kāinga, nau ʻikai ke lau ʻa e ongosia mo e hela, ka ʻoku nau kau ʻi he maʻalali ʻo e kātoanga mahuʻinga ʻo e ʻaho ni, ko e fakakoloa. ʻIo, ko e toe liliu mai ko eni, mahino pē naʻe ʻi ai e kiʻi konga fonua, ngaahi nofoʻanga, naʻe ʻikai ke lava hono ʻahia. Ka ko eni kuo ʻIo, ko e Taʻahine Pilinisesi Kalauni. Ne meʻa hifo, meʻa tonu ki he siʻi fineʻeiki. Ki siʻi fineʻeiki ko eni kuo ne kau ʻi he kātoanga. Mālie ʻaupito, ʻoku fakamāfana pea fakakoloa. Ko e meʻa hifo ʻa e Taʻahine Pilinisesi Kalauni ʻo Tonga. Feʻiloaki ki hono fofonga ʻi he mahino ko e kau aʻuaʻu, kau toulekeleka ʻo e kolo. ʻIo, naʻe meʻa tonu mai pē ʻa e Taʻahine Pilinisesi Kalauni ki hono kāinga. ʻO ʻikai ke lau ʻa e masani ʻoku ʻi ai, ka naʻa ne meʻa tonu hifo ʻo feʻiloaki pea mo e taha siʻi ngaahi faʻē. Ko e koloa mahuʻinga ʻo e ʻaho, mahino ki he muimui fononga ko eni ʻoku fakahoko ʻi heʻetau fakamafola. Koloa mahuʻinga ʻo e ʻaʻahi ko eni, ko e kakai ʻo e kolo. Koloa mahuʻinga ʻo e ʻaʻahi ko eni, ko e kakai ʻo e kolo. ʻI hono tokangaekina, fai ʻa hono ʻofeina ʻe he Taʻahine Pilinisesi Kalauni ʻo Tonga, ʻi he longaʻi fānau, pea pehē foki ki he kakai ʻo e fonua, ʻo aʻu ki he kau toulekeleka. Fakamāfana, pea ʻoku fakakoloa ia ki he fonua fakakātoa. Afe mai eni mui ʻi he ʻapi siasi, ʻi he ʻapiako lotoloto ʻi loto ʻUtulau. ʻIo, ko e hala eni kolosi mai ʻi mui. Moutolu ko ia mou vakai mai ki he ngaahi kupukupuʻi hala ko eni. Fakafiefia ʻetau vakai ki he houa ni. ʻIkai ke ʻasi ha puaka. Fakatokangaʻi heʻetau fakamafola ʻo e ʻaho ni, ʻikai ke ʻasi ha puaka ʻi he ke fetaulaki mo ʻetau ʻaʻahi. Mahino pē naʻe ʻosi ʻi ai e talanoa ia pea mo e kolo, pea ʻoku ʻi ai ʻa e fakatauange. Fakamafola fakahangatonu, fakamālō foki ʻa e kōmiti ngāue ʻa e Hala Folau Heavula mo e Vai ko Pāʻehea Tēvolo mei ʻUtulau, ʻa ʻenau loto fiemālie ke fakamafola atu ʻi heʻetau live stream ʻa e ngāue mo e kātoanga molumalu ʻo e ʻaho ni. ke meʻa mai ki ai ʻa houʻeiki, vakai mai ki ai ʻa e kakai kotoa pē ʻo e fonua ʻi ʻOtu Tonga ni. ʻA ia ko e hoko mai eni mei he hala, mei he hala folau Heavula ki he hala vavae ʻo Tupoutoʻa. Ko e hala vavae eni ʻo Tupoutoʻa. Fai mai ki ai ʻa e aʻutaki ʻi he ʻaho ni, pea fakakoloa ai kitautolu ʻi he ngaahi ʻaho. ʻIo, ko e fiefia, ka ko ha fiefia. Ko e fiefia, ka ko ha fiefia ʻa e fānau mo e ngaahi fāmili ʻi he ʻaho mo hono koloa. Mālō, mālō. ʻIo, kuo haʻu ai pē mo e ngaahi pale, ngaahi kafu ki heʻetau loto meʻalele. Kātoanga ʻo e ʻaho ni, ko e kātoanga fiefia, ka ko ha fiefia. ʻA e lava hono teuteuʻi ʻo e ngaahi ʻapi nofoʻanga, ngaahi ʻēlia kehekehe ʻo e fonua. Konga hala ko eni, fakafiefia pea fakakoloa ʻa e ngaahi fāmili ʻa ʻenau teuteu, ʻio, mo e fiefia lahi ʻi he aʻusia ʻa e ʻaho fakakoloa ko eni. ʻIo, fakafiefia e ʻaho ni. Ongona ʻi he ngaluʻea. ʻAlomālie lelei ʻa natula. ʻAloʻofa ʻa langi ʻo ʻomi ʻa e faingamālie ke ʻinasi ai ʻa e kāinga ʻo ʻUtulau. ʻInasi ai e kāinga ʻUtulau ʻi he ʻaho fakakoloa mo e ʻaho fakafiefia ko eni. Foki mai ki he hala lahi. Mahino pē ʻoku ʻi ai e ngaahi tefitoʻi ʻapi nofoʻanga. Pea pehē foki e ngaahi tefitoʻi koloa fakahisitōlia ʻo e kolo. ʻOku ʻosi ʻafioʻi mei Falelahi. Mau toe fou fakahahake mai eni ʻi loto ʻUtulau, ʻi he hala ʻUtulau, ʻi he houa ni. ʻA ia ko e fou mai eni ke aʻu mai, fakafoki mai ʻa e fononga ia ke mau toe foki mai ke aʻu mai ki he Mau toe tafoki mai ke foki mai ki he tafaʻaki fakahahake ʻo ʻUtulau, ʻa ia ʻoku ʻi ai ʻa e ako teu ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. ʻA ia ko kimoutolu ko ia ʻoku mou vakai mai he houa ni. ʻA ia ko e ongo tangikē vai. Maʻuʻanga vai eni ʻa e kolo. Ko e ʻēlia eni ʻoku lolotonga fai atu ai ʻa e fononga ʻi he ngaahi ʻaho ni. ʻA ia ko e ongo tangikē vai eni ki ʻolunga. Pehē foki ki he ngaahi ʻapi tupuʻa mo e ngaahi fale angamaheni angatuʻu ʻa e kolo ni. ʻIo, ko e talu e siʻi muimui fononga ʻa e kau tangata mo e kau fefine, mahino ko e mateakiʻi ʻo e kolo mo e fiefia ʻi he ngaahi fakaʻamu naʻa nau fokotuʻutuʻu ʻe he ngaahi kulupu kakai fefine, pea pehē ki he ʻōfisa kolo. Kuo kau mai eni ʻa e ngaahi fononga. Mau foki mai ʻo aʻu mai ki he konga hala ko eni, ʻosi folahi ʻa e ngatu ʻi he loto hala. ʻOsi folahi ʻa e ngatu ʻi he loto hala. Tomuʻa eni Siasi Uēsiliana Tauʻatāina. Falelotu Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. ʻA ia te mau toe fou ai kimautolu. Fakatonga. Fou fakatonga. ʻA ia ko e ʻapi ia ko eni, kuo nau ʻosi teuteu pē kinautolu ia ʻi he ngaahi fatongia ʻo e tauhi ʻo e ngaahi kolo. Mahino, naʻe ʻi ai e niʻihi ʻi he ngaahi fāmili ni, kuo fai ʻa e manatu ki faʻitoka mo e tupuʻanga, kau tangata mo kinautolu naʻa nau mamahiʻi. Pea mahino naʻa nau talanoaʻi ʻa e ngāue ko eni honau toʻu tangata. Ko ia, ko e lave naʻe fakahoko ʻanenai. ʻI heʻetau lea talitali ʻe Toka ki Liukava ʻa e fuoloa ʻo e taʻefakahoko ʻa e ngāue ni. Ka ko e ngāue tuʻu fonua, ko e ngāue tupuʻa pē ia ʻa e kolo naʻe fai ʻa hono fakatoka ʻe he ngaahi fāmili. Ka ko eni kuo toe laka mai ʻa e toʻu tangata ko eni ke fakahoko mo fakakakato ko e koloa ia ʻa ʻenau fakaʻosia ʻa e ʻaho mahuʻinga ni. Ko e kape ia ko eni, ko e tuʻu lotofonua ʻaupito pē ia. Ka ʻoku fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻaupito ʻa e kape ni. ʻIo, ko e ngaahi taha eni e ngaahi fakaʻaliʻali ʻo e kolo ʻoku mātā ʻe he fononga ʻo e ʻaʻahi. Pea pehē ʻa e tui, kuo koloaʻia ʻaupito e ngaahi fāmili mo kinautolu kotoa pē ʻi he lau honau ʻutulau ʻi he ʻaho ni. ʻA ia ko ia ʻoku mou ongona ʻi he lolotonga ni ʻa e kei longolongoaʻa atu e ngaahi saliote mīsini heʻenau fiefia ngaahi fāmili ʻi he fononga ʻoku fakahoko. Taha ʻo e ngaahi fāmili nau kau fakataha ʻi he ngāue lahi ʻo e ʻaho ni, nau maʻalali ʻa e ngaahi ongosia. ʻIo, ʻoku fakafiefia pea fakamāfana ʻa e ʻaho fakakoloa ko ē. Ka ko e fakamafola fakahangatonu ʻoatu ia mei heʻetau live stream ʻi heʻetau peesi Facebook ʻa e Broadcom FM 87.5 Broadcasting. Makatuʻunga he angalelei ʻa e kōmiti ʻo e kolo ke fakakakato ʻa e ngaahi fatongia ni. Meʻa mai ki ai ʻa kinautolu ʻi tuʻapuleʻanga, mo kinautolu ʻikai ke nau malava ki he ngaahi ʻaho, ka ʻoku tau kau fakataha ʻi heʻetau fakamafola ʻo e ʻaho ni, ko e fakakoloa lahi ia. ʻOku toe fou fakatonga mai, fakatokelau. Fou fakatokelau mai. Feʻunga tonu mai mo e fale ko ia ʻo Siosiua Fonua. Pea pehē ki he ʻapi nofoʻanga ko ia ʻo Penisimani Tavalu Fonua. Ko e siʻi Lesieli eni ʻi hono ʻapi nofoʻanga, kau fakataha ʻi he fiefia ʻo e ʻaho. ʻIo, ko e ʻōfisa kolo ena ʻoku ne kau mai ʻi he meʻalele ko ia ʻa e Potungāue Polisi. Fakalea e fakamālō mo e tala e ngaahi pē mo e ngaahi ngafa fatongia ki he kakai ʻo e fonua. Hangē ki heʻetau fakamafola ʻi he houa ni, ko e ngalu tuku ē ʻo e ngāueʻanga ʻo e ʻaho. Mahino ko e liu ē ʻa e fononga ki he holo ʻo e Siasi Katolika. ʻOsi maau mei ai ʻa e kāinga, teuteu ai pē he ʻōfisa kolo, pehē ki he kōmiti ʻa e kakai fefine, ke foaki ʻa e ngaahi pale. ʻA e ngaahi pale fakahounga eni e ngaahi fatongia, ʻinasi ai ʻa e kolo ʻi he ʻaho ni. Ko e ngāue lahi ʻaupito ʻa e ngāue ni, fakatatau ki heʻetau vakai ki he ngaahi fatongia, pea mo e anga hono fokotuʻutuʻu ʻo e kolo mo e fonua. Mahino ʻaupito, ʻaupito, ko e ngaahi ngāue ni naʻe moheaki ʻe he kau tangata mo e ngaahi fāmili ʻi he kuohili na. Pea kuo fakahoko ia ʻi he ʻaho ni, kuo fai ʻa e ʻinasi melie, pea mo e fakakoloa ʻo e ʻaho. ʻI ai e ngaahi fāmili kuo nau ʻosi teuteu lelei ʻi he ngaahi ngāue fakameʻa, ʻi he ngatu, ʻi he ngaahi lālanga. Liu mai ʻa e fononga. Feʻunga tonu eni mo e falelotu Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga. Mahino pē ko e ʻapi nofoʻanga eni ʻo e tangataʻeiki faifekau ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga. Pea ʻi ai pea mo e kiʻi longaʻi fānau. Siʻi fola pē ʻa e ngatu ia ʻi he loto hala mo ʻenau ngaahi kapa teuteu ngoue. Pea fakatangutu ki ai mo e fānau. Meʻa ai ʻa e Taʻahine Pilinisesi Kalauni ki lalo mei hono meʻaʻanga. Fakakoloa ʻa e ʻaho, mahino ko e fua ʻo e fonua, hapai mai pea mei he ʻapi ʻo e tangataʻeiki faifekau ʻo e kolo. Fakamālō lahi ki he kau fefine. Laveʻi atu pē ko Fīnau, kae ʻumaʻā e toenga e kau fefine ʻi he ʻapi. Ko e fakakoloa ʻo e ʻaho ni ʻoku fakamāfana ki he kakai ʻo e kolo pea mo e fonua. ʻIo, ko e liu mai ʻa e fononga. Aʻu mai ki he malaʻe, ki he faʻitoka ʻeiki. Hanga mai ki he ngaahi fale nofoʻanga. Ki he ʻapiako teu ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Kei ʻalomālie lelei pē ʻa natula. Pea ʻi he efiafi ni ʻoku ou fakafiefia ki he kakai ʻo e kolo ʻa ʻenau ʻinasi he ʻaho lelei moʻoni ʻo e ʻaho ni. ʻIkai ke tō hano vai ke maumau ai ʻa e teuteu ʻo e kolo. Pea pehē ki he ngaahi nima meʻa ʻo e fonua. Laka mai ʻa e fononga ʻi he faʻitoka ko Vao Longolongo. Mou tatoka. Tautaki mai ʻa e fononga ʻapi nofoʻanga ko eni ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi fuʻu kumete. ʻOku ʻi ai pea mo e meʻaʻanga ia ʻo e Taʻahine Pilinisesi. Kuo nau ʻosi teuteu. Fakafiefia ko e hisitōlia eni ia ki he fāmili ni. ʻIo, ko e hisitōlia moʻoni ki he ongo fāmili ʻa e fakakoloa ʻe he Taʻahine Pilinisesi. Tokoni ʻaupito ʻa ʻAnaheti Veikune ki he fatongia ʻo e efiafi ni. ʻI hono fakamatala ʻa e nima meʻa. ʻIo. Ko e koloa ʻa e Tonga. Ke nau laupisi ki honau ʻeiki. ʻOku ʻinasi ai pea mo e Siaina. Kau fakataha ko e falekoloa Siaina eni. Fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻa e ngaahi teuteu. Pea mo e fakakoloa lahi kuo fai ʻe he Taʻahine Pilinisesi Kalauni maʻa hono kakai. Sese. ʻIo, ʻi he houa ni, liliu mai ʻa e fononga, hangatonu ki he holo ʻo e Siasi Katolika ʻo ʻUtulau pē. Fakahoko mei ai ʻa e fatongia tuku polokalama mahuʻinga ʻo e ʻaho ni. Ka ko e foaki ʻo e ngaahi meʻaʻofa. ʻA ko e ngaahi meʻaʻofa ko eni, fakahoko ia Fakahoko ia ʻe he ʻōfisa kolo, pea pehē ki he kakai fefine ʻo e kolo ni, ka ko e kolo ko ʻUtulau. Nau mai ʻa e fononga ia. Nau mai ʻa e fononga ia ki he holo Siasi Katolika ʻi ʻUtulau. Meʻa atu ai pē taʻahine Pilinisesi. Kei holomui koe, ē? Kole holomui ko ena, ʻoua te ke toe māmālie ka. Tuʻu pē mei mui mei. ʻI he polokalama pea mo e lipooti ʻe fai atu ʻe he Sea Kakai Fefine, Luisa, fakalata tala mai, Pangata. Mālō. Mālō, mālō. Fakatulou atu. Tapu ki he kelekele ʻeiki. Princess Sinaitakala Tukuʻaho. Tapu ki he Fuifuilupe ʻo loto palasi. Tapu atu. Kolo. Tapu Māhanga. Kae ʻumaʻā ʻa Toka ki Liukava, pea mo e kau fakaʻolunga Tonga. Taʻahine Pilinisesi ʻo ʻUtulau. Fakamolemole pē ke ʻoatu e kiʻi lipooti ngāue ko eni. Pe ko e ongoongo mei he ngāue ʻa e kakai fefine ʻa e Ala Folau Heamula. Ki he taʻu foʻou ko eni ʻo 2025. Ko e taumuʻa ngāue, kuo fai e fokotuʻutuʻu ke fakamaʻunga ki ai ʻa e Siate Folau, e langa ngāue ʻa e kakai fefine ʻi ho kolo, ke tau hākeakiʻi hotau ʻUtulau ʻi he tuʻunga moʻui mo e fakalakalaka ange ai ʻa e ʻofa fonua, fekoekoeʻi, mo e mamahiʻi meʻa. Ko eni ia e palani ngāue ʻa e kakai fefine ke lele ʻaki ʻa e ama ki he taʻu 2025 mo e kahaʻu foki. ʻOku vahevahe ia ki he konga lalahi ʻe ua. Ko e ʻuluaki, ko e palani taimi nounou, pe ko e short term plan. Ko e ʻaʻahi fakakolo, ko hono taumuʻa, ke tauhi e maʻa mo e masani ʻi ʻUtulau. ʻE fai ia ʻi he uike fakaʻosi kotoa pē ʻo e māhina kotoa. Ko e hoko ko e tō vesitapolo, ke moʻui lelei ai mo fakahaofi atu ʻa e fakamole he fakatau. Ko hono hoko, ko e ʻaʻahi koloa fakatonga nima meʻa ʻa fafine. Ke lava e fefine ʻi ʻUtulau ʻo ngāueʻi haʻane kiʻi koloa ke siofaki ki ha fatongia fakafāmili, fakasiasi, fakafonua, pea lava foki ʻo toe fakapaʻanga. Naʻe fai pē ʻa e kiʻi feinga paʻanga. Ko e kati, ʻoku fai ia ʻi he kuata kotoa pē. Ke fakaivia pē ʻa e palani ngāue ʻa e kulupu kakai fefine ʻa ʻUtulau. Taʻahine Pilinisesi, ʻoku mau hūfia pē feituʻu na. Ko ʻetau fengāueʻaki, ʻe toe vāofi ai mo māfana ange ʻo hangē ko e ʻaho ko eni. He ʻoku mau hūfia pē ʻi hoʻo meʻa mai. Neongo e mafatukituki mo e ngaahi fatongia ʻoku ke fuesia, fakamolemole taʻahine. Neongo ʻoku fuoloa e taimi, ka ʻoku hangē pē ko e lea ʻa Toka ki Liukava kimuʻa. Tuku ai ā ke mau maʻuʻi koe heni. Hūfanga he fakatapu. Ko e palani lōloa, taimi lōloa, Taʻahine Pilinisesi. Mau ʻiloʻi pē, ko e feituʻu na pē te ke lava ke fakahoko ange ke Pilinisi Kalauni, ʻoku fiemaʻu lahi ia ʻi homau kiʻi kolo. Ha kiʻi tuliki ʻi ho tofiʻa ke tuʻu ai ha kiʻi holo fakakolo, kiʻi fale hūfanga, ke fakahoko ai e fakataha ʻa e fonua, ke fakahoko ai e ngāue ʻa e kakai fefine. Pea ʻe hoko ia ko e fale hūfanga ʻi he taimi ʻe hoko mai ai e tuʻutāmaki fakaenatula. Ko e hoko he kiʻi palani, ko e mātanga ko ē ko Houma ʻUtulau. ʻOku ʻi ai e fakaʻamu ʻa siʻi kau fefine ʻo e kiʻi kolo ni ʻe fai e ngāue ki ai. He ʻoku mahuʻinga ʻa hono tala mo tuʻuaki atu ai hotau kiʻi kolo ki māmani. Pea fakataʻu atu ai mo e ngaahi ngāue fakameʻa ʻa fafine, ke lava ke tokoni ke fakaivia e ngaahi fāmili, pea ke maluʻi ai ʻa e kakala ko ē ko e pako, ko e fala feteleni mo e ʻatā ia ʻi he ʻapi ko ʻUhaloi. ʻOku ʻi ai pē ʻa e mahuʻinga kia kimautolu. Mo ha kiʻi konga pē ʻe tō ai ha ngoue tutu ʻa siʻi tuʻunga finemātuʻa ni. Ka ko e pango, ʻoku ʻikai ke maʻu ha konga kelekele. Mau ʻoatu pē ʻa e kiʻi fakakaukau ko eni. He ʻoku ou ʻilo ko ʻemau misi kuo ola ia, he kuo ke meʻa mai he ʻaho ni. Pea ʻoku mau ʻilo ko e meʻa kotoa pē ʻoku mau ngāue ki ai, ʻo fakaʻamu ʻa e feituʻu na ke fai ha ngāue vāofi. Taʻahine Pilinisesi, ʻoku ʻikai pē ke puli pē unga siʻi tuʻunga mātuʻa ni mo e finemātuʻa ni, siʻemau fetāʻutuʻi ho kelekele. Ko e kole mo e fakaʻamu ke afeitaulala e feituʻu na, ka tō hamau koloa. Tauange ki he ʻEiki ke ne hanga ʻo tāpuekina homou loto fale, mo fakalahi homou ivi. Te mau fokoutua atu pē he kiʻi kolo ni, ʻo tali ange pē mei he feituʻu na. Hā pē ha meʻa te ke meʻa ki ai, te mau tali loto fiemālie. Leveleva e malanga kau tatau atu. Kole pē muʻa ke u ʻunga atu pē he tapu māhanga. ʻOku ʻikai ke mapukepuke ʻa e fiefia mo e pātapata ʻo e ʻaho. Taʻahine, ʻoku ou tui pē ʻoku ke meʻa atu pē ʻo meʻa ki siʻo kāinga, pea mo ʻapi ni. Pea ko ʻemau tui ko e kamata eni ʻetau feohi mo koe. Kole fakamolemole atu pē ʻoku ngani fakalōloa e taimi tapu māhanga. Ka ko hai te ne pē mapukepuke ʻa ʻetau fiefia mo ʻetau fakafetaʻi. Pea ʻoku hangē, fakamolemole pē taʻahine, naʻa ku ngali lahi ʻemau kole hoʻo ʻuluaki meʻa mai. Ka ko e ʻatunga ia siʻemau, ʻa e toki maʻu e faingamālie ke tau feohi mo koe. Kuo pau pē ke ʻoatu ʻemau ngaahi kole. Pea ke fakamolemole pē. Hangē ko e lau, kuo tau hotau langi, pea kuo vetengataʻa ʻetau feohi he ʻaho ni. Pea ko e ʻi ai e ʻaho pehē ni, ka haʻu, tau feohi ai pea mo e feituʻu na, fiefia, pea mo e pāʻehe, mo e mavava, pea mo ho kāinga ʻi he ʻaho ni. Leveleva e malanga kau tatau atu. Tapu mo Kingi Tupou Ono, mo Kuini Nanasipauʻu. Tapu mo e Pilinisi Kalauni, Tupoutoʻa, ʻUlukālala, mo e houʻeiki e fonua. Tapu mo Toka ki Liukava mo Haʻa Matāpule, pea mo Haʻa Lotu. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu ʻi he fakatapu kakato ʻo e lotu mo e fonua, kau fakakakato atu e fatongia ni. Tau fiefia mo fakamālō ki he ʻOtua, koeʻuhi ko e foaki ivi mo e kelesi maʻa kitautolu ʻo tau toe aʻusia he ʻaho fakakoloa ko eni. Ko e fiefia ia ʻi he ʻaho ni, ko e mahino ʻa ʻetau kei hoko ko e kakai Tonga ʻi heʻetau tauhi vā mo fetokoniʻaki ʻi he tapa kotoa ʻo e moʻui. ʻOku ʻikai ke mou lau ha kehekehe he anga e nofo, ka ʻoku mou tuʻu fakataha ke ngāueʻi ʻa e kolo ʻoku tau ʻofa ai. Fakamālō atu he ngaahi ngāue kuo lava, pea fakatauange he ʻikai ngata pē he ʻaho ni ʻa e ngāue lelei ni, ka hokohoko atu ʻi he kahaʻu. ʻOku ou talamonū atu ki he ngaahi feinga kotoa e ngaahi fāmili mo e fua fatongia kotoa ʻi he toenga e taʻu ni. ʻOku ou ʻofa atu. Mālō. Tau fakafetaʻi kotoa pē he koloa kuo tō maʻatautolu he efiafi ni. Kole pē muʻa ki he ʻōfisa kolo, pea pehē ki he sea kakai fefine, fakakakato ange muʻa ʻa e fatongia ki he Taʻahine Pilinisesi pea mo e Fuifuilupe. Mālō. ʻI he houa ni, fakahoko ai ʻa e foaki ʻo e ngaahi meʻaʻofa mei he kakai fefine. Fakafōtunga ʻa e kolo. Sea ʻo e kakai fefine. Foaki atu ʻa ʻenau meʻaʻofa ʻa e Taʻahine Pilinisesi Kalauni, Pilinisesi Sinaitakala Tukuʻaho. Pasipasi, pasipasi mai. Tau fakamālō ki he ʻōfisa kolo, pea pehē ki he sea kakai fefine. Fakamālō atu Taʻahine Pilinisesi hoʻo afeitaulalo ka ke tali ʻa e kiʻi meʻaʻofa ʻa e finemātuʻa ni. Ka ʻoku ou kole ki he fakamaau polisi, Taʻahine Pilinisesi, ko e kiʻi finemotuʻa eni ʻoku ngāue he puleʻanga Tupou pea mo houʻeiki. Ko e kiʻi fatongia ʻoku ne maʻu, ko e pule polisi ia ʻi he Potungāue Fakamaau. Kole kiate ia ke ne fakakakato muʻa ʻa e lea fakamālō ʻo e ʻaho ni. Mālō. Mālō. Te u kole ke u hūfanga ʻi he fakatapu kakato kuo fakahoko he muʻaki lea, kae ʻatā mo e finemotuʻa ni ke tongia e fatongia kuo kouna kita ki ai. Toka ʻi Liukava, ʻoku ou kole ha faingamālie maʻa e finemotuʻa ni kae ʻatā ke u fakahoko atu ʻa e fatongia mo e fakafetaʻi ʻi he efiafi ni. Taʻahine Pilinisesi, hangē pē ʻoku ke meʻa mai ki ai, naʻe ʻi ai e kiʻi lea ia naʻe teuteu ʻe he finemotuʻa ni. Ka ʻoku ou tui ko e laumālie kuo kānokato he fale ni koeʻuhi ko hoʻo meʻa mai, ʻoku ʻikai ke u toe fiemaʻu ai ke u toe lau atu mei he pepa ni. Ko e finemotuʻa ni, ko e finemotuʻa pē mei ʻUtulau ni. ʻI heʻeku muimui holo ʻi he feituʻu na, ʻi he ʻaʻahi naʻe fakahoko, ʻoku ʻi ai ʻa e loto vēkeveke ʻiate au, ko e fefine ʻUtulau. He ʻoku ou lava ʻo tala ʻa e ngāue fakataha, pea mo e loto vēkeveke ho kāinga. Naʻe pehē pē ko ha kiʻi meʻa siʻi, ka ʻoku ou fakaʻau eni koeʻuhi ko e ʻilo ʻe he kāinga, lave ʻe he kāinga hoʻo meʻa mai, ko e fuʻu monū, ka ko ha monū. Fakafetaʻi, fakafetaʻi e maʻu koloa, Fakafetaʻi e liulalo ʻa e feituʻu na, kae ke meʻa mai mo e Fuifuilupe ʻo loto palasi ke mau lave monū ai ʻi he ʻaho ni. Ko e ngaahi lea ē Taʻahine Pilinisesi, kuo muʻaki ki muʻa, pea kuo kānokato, kuo kātoi ia. Ko e lele mai pē ʻa e finemotuʻa ni, fakafofongaʻi atu ʻa e tauhi kolo, ʻa hoʻo kau matāpule, pea mo ho kāinga, ʻe au Halafuoleva, ʻa e fakamālōʻia mo e loto houngaʻia moʻoni ki he feituʻu ni ʻi hoʻo meʻa mai ke tau kaungā, ke ke meʻa ki he nima meaʻa, pea mo e ngāue fakataha ʻa ho kakai. Fakafetaʻi ʻa e maʻu koloa. Ko atu ʻa e talamonū ki he feituʻu na, pea ki he tama pilinisi, pea mo fale, ʻa e ngaahi ngāue kotoa kuo fakahoko ki hotau fonua ni, pea fakafetaʻi ʻa e maʻu koloa. Te u leveleva e malanga kau tatau atu. Ko e ʻofa atu ai. Pehē kia Maʻuilangi hono toe. ʻOku ou tui ʻoku ʻikai ke toe fakamatalaʻi ʻa e fiefia kuo tau toloto monūʻia ai he ʻaho ni. Makatuʻunga pē ʻi he meʻa mai ʻa e Taʻahine Pilinisesi pea mo e Fuifuilupe ʻo loto palasi. Tau lave monū ai he ʻaho ni. Ko e ʻaho ē ia kuo fāngai lupe. Ka ko hai te ne fakatataua ʻetau fiefia? Pea mo e mau ʻamanaki atu Taʻahine Pilinisesi, ko e kamata eni ʻo hokohoko atu. Ko e fakamolemole atu pē hangē ko e fakahoha naʻe fai ʻe Toka Kiliukava, kamata ʻaki ʻa e fatongia ni. Ko kimautolu ʻoku mau hangahanganoa pē. Ka ko e fakakoloa hoʻo meʻa mai ke fakamahino kia kimautolu, ʻoku ʻikai ko ha kāinga ʻEua kimautolu. Ko e kakai ʻUtulau kimautolu. Fakamālō lahi atu he fatongia kotoa pē ʻo e ʻaho ni. Ka te u kole ki he tangataʻeiki pātele ʻo e Palōkia Houma, ke ne kātaki muʻa, ke ne fai muʻa haʻatau lotu tuku, ke tatau ʻaki ʻa hotau ʻaho, leveleva e malanga. Kau tatau atu. Kole pē ke tau lotu, ʻi he huafa ʻo e Tamai pea mo e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tamai ʻOtua, mau fakamālō pea mo fakafetaʻi ki hoʻo ʻAfio. ʻUhinga pē ko e tauhi lelei ʻa hoʻo ʻAfio kuo fai maʻa kimautolu. Lava ai ke fakatahatahaʻi lelei kimautolu ʻi he ʻaho ko eni pea mo e ngaahi fokotuʻutuʻu kotoa pē ʻa e kolo ni. ʻUhinga pē ko e fakataumuʻa pē ke lelei fakalūkufua. Mau vakavakai, Tamai, ʻoku ke ʻafio pē mei langi na. ʻOku ke ʻomi pē ʻa e tuha ʻo e kakai pea mo honau loto, mo e anga ʻo e fakafeangai, tala pē he ʻaho ko eni. ʻA e kakai ʻoku nau loto lelei, ʻa e kakai ʻoku nau umouma taha, ʻa e kakai ʻoku nau fāitaha. ʻUhinga pē ko e lelei fakalūkufua, ʻoku ke hanga ʻo ʻomai ʻo fakaʻinasi ʻaki kinautolu he ʻaho ko eni. Pea tuku muʻa ke hoko ʻa e ʻaho ko eni, ke nau kei lelei matangi ai pē ʻa e fua fatongia lelei. ʻIkai pē ngata ʻi he kolo, siasi, kae hōifua ʻa e ʻAfiona ki honau loto, mo ʻenau ngaahi fakaʻamu hono kotoa. ʻOku nau lau tāpuaki mo lau koloa, ʻuhinga pē ko e lea ʻa e ʻEiki naʻa ne fai ki heʻene kau ʻaposetolo. Naʻe langa hono fatu he ʻofa ki hono kakai, pea hangē ha fanga sipi ʻoku ʻikai hanau tauhi. Ka ko e fiefia ia ʻo e ʻaho ko eni, ʻoku ʻikai ke ongoʻi ʻe he kāinga ʻoku liʻekina kinautolu. Ka kuo hāʻele ʻa e Taʻahine Pilinisesi, langa hono fatu he ʻofa ki hono kāinga. Ko e makatuʻungaʻanga ia ʻo e ʻaho ko eni. Tuku muʻa Tamai, hifo muʻa ho Laumālie Māʻoniʻoni ʻo fai tāpuekina ange muʻa Taʻahine Pilinisesi kae ʻumaʻā e Fuifuilupe ʻo loto palasi. ʻOmi ha ngaahi tāpuaki ʻoku lahi, ʻomi ai ha ivi ʻoku lahi, ke kei fakahoko ai pē ʻa e fatongia, fatongia mamafa ʻoku ne fuesia ʻi he fonua ʻoku mau ʻi ai. ʻO hanga atu ke ke fai tāpuekina, fakafoʻituitui ʻa kimautolu. Ko mau ka mātuku ʻi he ʻaho ko eni, tuku pē muʻa ke ke fakaivia kimautolu ko e ʻuhinga ko e teuteu homau laumālie. ʻAho tapu ʻo e ʻaho ʻapongipongi na. ʻIlonga ha ngaahi meʻa ʻoku ke maʻusia e loto vaivai ni, fakakakato loto ʻa e ʻAfiona. Fanga atu ʻemau kole ni ʻia Kalisito, ko homau ʻEiki. Tauange ke ʻafio ʻiate kimoutolu ʻa e ʻEiki. Tauange ke hifo mai kiate kimoutolu e tāpuaki ʻa e ʻOtua Māfimafi, ko e Tamai pea mo e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĀmeni. Kāinga ʻUtulau, nau ʻai ha foʻi fakaʻapaʻapa ʻe tolu maʻa e Taʻahine Pilinisesi pea mo e Fuifuilupe ʻo loto palasi. Hip hip! Hip hip! Hip hip! Mālō. Ko e lava kakato ia e fakamafola fakahangatonu mei he ʻutu ʻoku lau. ʻIo, ʻAlafolau Heavula. Vai ko Paʻehe ʻa Tēvolo mei ʻUtulau. Fakaafe fakalāngilangi ʻo e ʻaho ni, meʻa atu ʻa e Taʻahine Pilinisesi Kalauni, Pilinisesi Sinaitakala Tukuʻaho. Pehē foki kia Pilinisesi Halaevalu Mataʻaho Tukuʻaho, Pilinisesi Nanasipauʻu ʻEliana Tukuʻaho, mo Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tukuʻaho Junior. Naʻa nau meʻa mai ʻo fakalāngilangiʻi ʻa e ʻaho mo e kātoanga mamalu ʻo e ʻaho ni. ʻOku pehē ʻe ʻUtulau, ko e kau Taʻahine Pilinisesi ʻo ʻUtulau. Hoko atu ai pē ki he ʻImisitā, fakataha mo e Taʻahine Pilinisesi Kalauni, pehē foki ki hono fale mo e kahaʻu ʻo Tonga ʻo e fonua. Fakatauange pē naʻe ongo lelei atu kiate kimoutolu kotoa pē, kāinga ʻUtulau kotoa pē ʻoku nau nofo ʻova ʻi he ngaahi fonua muli, pehē foki ki he ngaahi kolo kehe mo e ngaahi kolo kehekehe. ʻI he ʻaho, ko e ʻaho ko e ui ke tau foki ki ʻUtulau. Fakamālō lahi foki ki he kōmiti ngāue ʻa ʻUtulau. Nau alanima mai ke fakapaʻanga e fakamafola ni. Fengāueʻaki fakataha pea mo ʻetau letiō 87.5 FM, Broadcom, FM 87.5 Broadcasting. ʻA e fakamafola fakahangatonu ʻo e ʻaho ni. Ko e ʻaho 9 eni ʻo ʻAokosi, taʻu 2025. Fakamafola fakahangatonu mei ʻUtulau, ko e ʻaʻahi ʻa e Taʻahine Pilinisesi Kalauni ki hono kolo, pehē foki ki he kāinga mo e kolo ko ʻUtulau. Fakamālō ia ʻo e kau ngāue ʻaho ni mei he Broadcom, tokangaʻi ʻetau ngaahi leʻo mo e ʻata ke hā lelei atu ʻi heʻetau live stream. Fakamālō lahi kia Tupou-Lea. Pehē foki kia Mesake Fahamokioa. ʻI he ʻaho mo e faitā, ngaahi ʻata lelei ko ena kuo tuku mai. Toʻo mai ʻa he seniale ʻo e faitā, Pita Takafua. Ko au Filisōnuʻu Fineanganofo mo Paula. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, ka mou meʻa. Pesa e nau, ʻo e hala se.